Pathen kamcheng 31/7/2025 nikho a eihoupi nauva a 12 na chu kahin simdoh nom in. Nei vahchoi nau hin keima lung nasukha pen uve. Ka thupeh nanit nau hin keima nei kipasah pen uve. Nangho vang mi hampha nahiuve. Nangho hi hiche vannoi leiset lo dinga kakou kachate bou nahipouvin, van muna jong kakou lo dinga kakou kachate nahiuve. Pathen kamcheng isimdoh, Pathen in ichan cheh uva din phatthei boh hen lang. Pasal ho la lamkai a pan le la sang tahtah in nikho dang a sang sang in isauvin. Pathen adei chu pen chu ahin, kam bembem a i-o neisun a ama ivahchoi diu chu Pathen kipana pen le ama lunglhaina pen ahi. Hatah la sang e tilou ding, an pat dungjuiya kam bembem a o ineisun a Pathen ivahchoi diu ahi ti tuni sangtah a Pathen ivahchoi nau banjom a tipna kanei nahiuve. Tunia phat mang ding Pathen thu a ilamkai diu Doctor Hegin ahin, Pathen vahchoi lasa ding hi nungah Momoi, Evangelist Hoinu, nungah Ngaisangkim, amaho chenga kona Pathen vahchoi la ingai diu ahin. Taona inaman diu ahin, nikho 893 tuni hi ahitan, mihem gon le mihem ho kivaihopna le mihem ho tohgon ahile tunin hiche hi ijo naisai lou diu ahi. Nikho khat taona iman jongle angah kal kingah lal te ahiuve. Akoi koi, nang jong kei jong thakhat in ahiuve ahi. Tunin vang Pathen in taovin ati ahi jeh in, itaovin nikho 893 chan eimapui tauvin. Eimapui u, eiho hatna le eiho tao hat vang, ama ivahchoi nom vang u ahipon, Pathen mapuina ahi jeh in Pathen koma kipa thu ana sei ute. Counselling class vel 122 chan lolhing tah in jani nikhon chaina min, chujong Pathen koma kipa thu sei utin, counselling a hung pang ho jouse lhagao a pilhin theina diuvin taona ana neipeh ute. Tunin eiho jouse jong Pathen aw ina jah thei uva, ina het thei uva, athupeh taona manga ipan thei ho kipa thu ana sei utin. Tunin pang nom jongle hung pang theilou tamtah umin, ahoubunga, ahilou le insunga thohgenthei hahsatna thoh a, nachea le tia gihna um jong tamtah um ahi. Amaho jouse jong tunin ana taokap ute. Pathen in amancha, tunin evangelist nu ahin, evangelist pu ahin, Golhang Robert ahin, Upa Mangneo ahin, Doctor Hegin, Pu PS, Pu German, chule adang dang nam sunga Pastor Thangneo, chulai muna panna apeh le ajah ho jouse jong tunin Pathen henga taona ana manpeh kit ute. Pathen eivil lonau, ilhagao khatcha, ama thah ding damuna che ding nompoi. Tunin nam sunga lhagao mangthai tamtah umin, amaho jousen Pathen in hinkho damna phat apeh patna, Pathen aw hi ana tahsan uva, lhagao a pengthah theina diuvin Pathen henga taona ana manpeh utin. Chule lhagao mangthai ngailu khohsah, Pathen lhacha, Pathen in eipeh be jing theina diuvin jong taona ana mang utin. Taochaina hi Pastor Thangneo in neipeh uvin tin, ihithei dan cheh Pathen henga taona ana mang pan taute. Amen. Hallelujah. Leng ho leng, Pakai ho Pakai. Keima kitepna, keima thupeh bou chal ding ahi natin. Na kamchang hi athon pon ahi tuni chan gei in. Ka nam lamkai ho, akhang akhang in namna antong un. Haosa ho, MLA hon jong, ka nam pumpin kabol thei sun kabol nauvin Pakai, keiho hina bol be ding kahe tapouvin. Nangma khut a um tan ahi. Keiho a konin ima bol be thei jong kanei pou. Centre hi nang set hijongle keiho lama pang mong mong koima um tapon ahi. Nang bou nahi e ka kinepnau sun Pakai. Lhagao Theng van vakhu nunnem nangin hilai muna kinepna o nei jasah jeh uvin na min theng ka thangvah uve. Na o ja jing na mitheng te hon tuni lhagao galsat dinga, meitih dinga kong kikhop khom nau tunin apat apat jol chan geiya na mitheng te ka lungkot u nei honpeh uva, na thisan a nei selguh soh kei uva, na ngailutna Lhagao Thenga na galvon a nei thom soh kei diuvin na khut a kilhanin na panpi na ngaija Jesu mina kahung tao khom u ahi. Amen. Phat ban cha lou tin, Pathen vahchoi la sa ding hi abonchauvin ana kou tin, nungah Momoi hung masapen in tin, aban le Evangelist Hoinu hin tin, aban le nungah Ngaisangkim. Amaho chengin Pathen vahchoi la hin sauvin tin, amaho ahin sah sunga chun nungah hon in donpeh uvin tin, ikiphalna khamkham in Pathen lenggam na ahin tongkhom kit ute. Pathen vahchoi la sa ding ho phat kahin pe. Hello, hello. Pathen vahchoina dingin alungsetna melponge ti la chu in sang. Panpina chang ta. Hello, hello, hello. Hallelujah. Pakai aphai. Phat jousen. Pakai phatna jalin kikhom kit tauvin. Pu PS in asem. Ka vahchoi leng chungnung ti kan sah de. Ajeh chu tulai tah hi. La simpan, leiset nop mang jongle Christa ka nei. Leiset hi chim jongle Christa ka nei ati bangin, vannoi boi henlang, i namsung boi henlang, kinepna jouse tola mat deh ta jongle. Eiho Pakai a kipah te um jal Pathen i thangvah uvin ahi. Chun eiho vang, i lunggim pouvin, i kipah jing uvin, kinepna lentah neiyin Pakai in eikoi jing uvin. Hichu i kikheh nau le i hamphat nau hi Pathen thangvah nom hen. Chun chila chu hin sang e. Ana sakhom u te. Na mite hi o, ka lhinnau vang hilou, ka phatnau vang jong hilou. Nei ngailut jal uva, na kitepna le na thilgon ho subulhit dinga nei hung vil tah jeh un, ka kipah behseh un, nang ka thangvah chim pouvin ahi. Ka vahchoi jui leng chungnung. Kipah e. Hello. Pathen vahchoina dingin, Damon Meidil ti la hin sange. Ama Pathen chang tahen, kakipah e. Nungah Momoi, Evangelist Hoinu, Nungah Ngaisangkim, Neisangkim. Mo cheng kipapi uva san khun ha beng na beng ute. Nungah Momoi chu Pu PS in pon ve na vet poi antin. Lai hi nungah Pathen vahchoi la sa, pon ve vet na sah ding ti chu lamkai hon ana sei u ahin. Kipa min tuni ama masapen ahin. Oi, angai lheh jengin, kipapi ama ma jengin tunin lasa them khat inei be uvin. Adang a kisel jong um nalai mai thei u ahin, Pathen vahchoi la sa pang jinga, la sa nom tenten ho. Lamkai ho khat penpen koma ikihetsah uva le, an gong hon an gon jiji ding, phone an bol ji ding, chuni le Pathen vahchoi la hung san, an ti ji chi phat le chun ihung sah ji diu ahi na. Hiche chu kan phondoh kit hin tin. Ipi hile, Doctor Pu in phat an man dei tan. Ibonchauva, lip thana, ingai theina diuvin, ana ding khom soh kei utin. Pathen loupina, ana samphong utin. Anung lang ho, akhat nan in donbut diu, bana lai ho, bana masang ho, bana ibonchauva na. Na kigot soh kei tauvam. Anung pen a ho. Hallelujah. Alai a ho, hallelujah. Amasang a ho, hallelujah. Bonchauvin, hallelujah. Amen. Pathen kithopina puma phat mang ding Doctor Pu. Phat ipeuvin ibonchan ana tou taute. Ka sam kil toh as. Ka ti di tam. Hai, hai, hai. Microphone tam behseh in kipao da jongle i o kija le kilom e. Oh. Ready tam. Pakai phai. Phat jousen. Eiho dingin Pakai apha e. Amin ithangvah uve. Taute. Pakai, na ngailutna chate, He Pa, nangma o ja ding le, nangman ahet ding uva, ja ding uva nadei ho ngailha dingin hijeh a kahung kikhom khom uve. Pakai, eipuihoi u nang nahi jal in, namin kathangvah uve. Pakai, nangin kaphat u hi neichingtup peh un lang. Pakai, giloupa kon neichomkhen un neimapui uvin, He Pa, nangma kangailut sem uva, nang kanai sem uva, nalungdei kahet sem cheh nau hithei in kimanchah in neiphatthei neibohpeh uvin lang. Online a hin ngai pang ho jouse jong nangin umpi in. Pakai, khonunga nangin neiseidoh sah ding thu ho jouse ahin ngai ding ho jong phatthei boh in lang. Pakai, namanchah dingin kahung kilhan in, kasetna, kalhahsamna, kamihem hina jouse nang a kahin surrender e Pakai, nangin neisuhtheng peh in lang, nathisan in neivop in lang Pakai, keima tah sei ding ima kahepoi, tun tah in jong Pakai, keima mi hina in nang a kahung kilhan e. Jesu ijah chun namin a kahung tao e. Amen. Chi ngailou jo ham, ngai jo am le, ka o kithong toh kilou e. Kakipah in, hapta ni Sunday ni hi kahung jao thei tapon. Nanghon neina taopeh uvin kakipah in phat hi kanei ji pon, phat jong kanei lou jeh chun Sunday ni jingkah pat a, Pathen in bol dinga eideisah lekhabu ni tulai tah eiboipi sah ahin, khat chu tu jingkah chun kachai in, Pathen min kathangvah e. Alekhabu min chu ahile, Deitin Tenna, The Burning Desire. Anung lang hon najah thei uva. Na ja lou le na pun tung vo na. Ka het lou kah le ka on nan down ji hi. Hiche hi simlai chapang ho a ding ahi in. Side by side in Pathen in, keiman ka he nai kiti hi English toh eipao kitho. Translation kibol khat eiche pesah jing in. Hiche hi themkhat avat hiuvin, akichai dih ding hijongle. Alangkhat a Pathen in sot a pat a bol dinga ka lunggel a eipeh, chapang simlai ho dingin lekhabu khat sun in ti hi eipeh chu. Tu chungin ka hin bolpi, ka hin boipi thei in ka kipah lheh jeng in. English pao a ka sut ahin, khonung teng le eipao a, pao jouse a eimi pao ho a dinga ban le le thei dinga hung um ding ahi. Hichea kisun chu ipi ham tile, question 40 dohna lekhabu hin, hiche chu chapang ho dinga answer kibol peh ahin. Themkhat hin sei leng, what is the secret of success? Na, lolhinna thuguh ipi ham? How do I calculate burning desire? Deitin tenna hi iti keiman, keima dinga ka kisem thei ding ham? What's mind power and how to use it? Lhohboh kiti hi, power hi iti man ding ham? Kiti ho. Chuteng le, ipi ham lekhabu lah a sim dinga phapen, penthahna, iti kipenthah ding ham, ipi jeh a poimo ham, khamthei a kona iti kisuh ong thei ding ham, ti ho question chom chom, tuition ngai ham, ngai lou ham, ti ho gei na jaovin. Question 40 hin. Chate a dinga, copy khat khat la dinga na kiging cha, ging uvin lang, jing teng le print out dinga kana koi, kana peh doh ding ahi in. Dedication a chun. This is dedicated to Kuki-Zo students who are victims of a conflict they never created. Problems can either break you or make you stronger. Let it be the latter, kati in. Dedication a chun, i cha i naote u lekha sim ho le khangdong ho. Hiche gal amaho mona neilou hel gal a agenthei thoh nau hin. Amaho asuhchat vai thei, suh jong asuhhat thei. Hijeh chun hiche lekhabu sim un lang, akisuhhat jo chu hiuvin ti chu message ahi e. Kipa umin, Pathen jal in chai hitan. Pathen henga neitaopeh jom un lang, hinkho tampi kisemdohna hitheina dingin neitaopeh jom ding kahin ngeh nalai e. Itaonau jal ahi, nasung uva kipa thu kahin seiyin, chukit tengle tuni khoin kakipah lheh jengin, kahung lut chun mi dimset jeng uvin. Thu le la hoi ven ahile, tuni khoin mi um talouvin, kihom hen hun tale kilom ahin, itam cheh cheh jeng uvin kalung alhai in. May 2023 gal kipat ti lai chun, chilai kah jong akidim jou poi, akihom hem hun jeng uvin, atam pen a kisim, nikhat ni chu 50 kaval un kakipah dan dan chu. Lungmon um kasa lheh jengin. Hichun, khatvei chu Pathen in ahin sol lhagao chun aseiyin, nikhat ni tengle chilai jouse nadim diu ahi, anti chu. Anti chun kanui aja thim in na. Aumna di tah pa jong umlou tol ngen a kitou nalai, kanti ahile. Hiche chu, ja phat uvin tahsan na exercise bolin, tahsan khompi, mi phabep in. Ahipoi, chilai in jong hi hung noh ding ahin. Evangelist nu in sahpeh taute, kitho taute, bol thei thei bol ute ti lunggel ahung umin. Anop adai na napanin. Sopipa khat jal un, ama jal in jong abin kathangvah e. Hiche lunggel kipe chu Pathen a kon ahin, tuni khoin kalung ahung kilang kit in, tunai cha in, ningkum chun Pathen in lhagao dang khat ahin sol kit tan. Hiche chun ipi sei am, olmo hih uvin, nataonau hi lhadai hih uvin. Nangho dang dinga, nagal manchah louva hatpen ahi, masanga hin solpan asei mama chu sei kit in. Nikhat ni tengle, chilai a, inchung ho gei a jong mi nahung tung tou diu, chilai naket lou diu, atama nahung tam diu ahi ti hi chu o. Na, Pathen min kathangvah e. Tun min ijat in demin, eisei seu jongle, ijat in boina um jongle, nikhat ni tengle, atah in het thotho diu, idou jou lou diu, iket lou diu ahi, Pathen min kathangvah in advance in. Ajeh chu ipi ham iti ahile, chilai a hung vil pau hi. Eiho dem sia kichai ding hile tuchan a, tua hi koima hi um talou diu chu mem. Na, imhem chihna un dem jongle, dem jou chi hilou. Ijakai bol thei, hatchungnung Pathen, Alpha le Omega chu ahi e. Hijeh a hi. Hiche Pathen chu leiset a ahung jong chun, bong in a, bong itiuvin, bong in hilou chu, gan in hi chu. Bible a eihon, lai sa phau jale bong in a nahung peng gan an kong ati ahi na. Hijeh a manger kiti khu, bong in jong hithei. Bong an nehna jong hithei, sakol an nehna jong hithei ahi e. Kanan konga peng ahin. Vannoi leiset sempa chu mihem a hung pen a chu, amun nem pen pen a hung peng chun. Leiset a thil kidang jat chom chom ahin bol in, anasa damsah in ahile, ama thaneina hi Beelzebub thaneina manchah ahi ana tiuvin, Matthew bung 12 sim leu chun kicheh sel ding ahi. Hiti chun, khatvei jong chu, apen a pat a khomu lou, khat chu ahin sudam kit tan ahile, michonse ahi e, ati khum kit uve. Hiti chun, Jesu chu a popular hi beh jeng in akhang lai in. Mi 4,000, 5,000, numei pasal simlou a mi 5,000 jong ana vah ahin het uva. Dih am u? Adih poi. Numei le chapang. Numei le chapang simlou a mi 5,000 val ahi. O, numei pasal simlou hilou ahi. Hijeh chun kathusei phatah a na ngai diu ahi. Numei le chapang simlou a mi 5,000 val avah ahi. Na. Hiche lai a chu nagel jiu vam sopite ho. Hiche lai a hi replay kasei ji hin tulai dinmun u hi Exodus. Na, replay ahin, chukit teng le New Testament jong replay hi in real time. Na, tuni khoi kei sermon bol kahilou chu, Pathen in analyzing power eipeh pa hi, athu hetsah toh, i Bible toh, a correlation bol theina pa hi Pathen in gift a eipeh, hiche chu kahung sei ji hi bou chu. Kei pastor kahilou kakihet ahi e. Na, theologian kahipon hijongle, Pathen cha kahin, Pathen lhagao kasunga chengin eihil ahi, ijakai hi. Hijeh chun nahon nageldoh diu ham, nageldoh lou diu ham, khatvei chun, aging thei jouse sumit in anti tauve, anti tai. Evangelist pa, chenlang amun mun a thu gasei in, mi ja ding kaphal poi, chi thuguh gi, thuguh thum asei chu na. Chia sei chu ipi ham, ipi avetsah am. Jesun, mi 5,000 masanga thu sei chu, itin on ngai jongle na. Chulai chu loudspeaker umlou chu. Na, iti hintem, ipi ati mi jouse chu najah thei ham. Na, chinia chu kiheta chu. Aging thei su off, sumit in atia chu, oi pu hichea kona peng peng hilou pi chu. Gachea, chilai khu khatvei gasapa, chilai khu gasapa, polanga jong mun ni tah in kagasam e ti chu, tamval, mi tamval behseh a. Na, seijui 12 ho chu, hitia hi ajah phah chan chan uva ding jia, relay abol ji tina ahi chu. Nahethem uva? Jesun chua asei khu, ngaitah asei khu corner a khat dinga, khat pan abana di sese asei son. Abana di sese sei son. Na, hijeh a chu athu hi. Ajah bang bang a nasei son jiu hi. Hichu, namat toh uvam. Na, kalungmit a kamu hi. Hichu aloupina ahin. Sopite ho, kakipah e, mi jaja in Pathen o ihetthem uva, ijat in eiblock tau jongle na, eisuboi ho le eisugenthei ho dinga tao thei dinga, Pathen lhagao eipeh uva chiva ihung u chu. Na, ajeh chu tunia hethem lou ho jong hethem thotho ding ahi. Ahe masasa chu vangpha hi jing e. Gari a jong atou masasa chu hoi hoi lai kitou a, ahung nukhah khah chu ding ji chu la na. Hinge, sopite ho. Chi nampi uva dinga thuguh ahin, eihon isuhmang thei u thil hilou ahi. Hijeh hin, fifth edition a ding, keiman kahe nai, akhu. Phatah in study kahin ve kit in ahile, thil kidang kahin mudoh kahin sei ding ahi. Hiche ahin, Alpha le Omega kiti Pathen lhagao hung vil pa hin, vel ijat asei, amin aho, kei hi Alpha le Omega, hatchungnung Pathen kahi ti hi. Ijat vei asei ham ti chu kahin thol ta chu na. Kahin ve na ahile, 39 times, Alpha le Omega. Kei Alpha le Omega kati hi 39 vei asei. Tukum January chan chun. Chukit teng le, hatchungnung na Pathen u ti hi. Hatchungnung kiti thuchang hi, Pathen pan 677 vei amangcha e. Chilai a hung pa hin. Na, 670 vei chu hatchungnung Pathen kahi ati ahile, khatvei cha jong lhagao dang ahung pu, ahung in, ahung challenge ngam poi. Pathen loupi hen. Kum 2 val jeng Hatchungnung Pathen kahi e tia hin kiphong a. Chilanga ho ham koi ho loi ho ham khu Hatchungnung jo hile, ahung challenge di chu o. Na, a challenge di umlou chu. Uncontested champion hita chu. Hatchungnung na Pathen u, ati ji hi e. Hatchungnung Pathen kahe jong ati lou na. Na Pathen u, eiho Pathen chu Hatchungnung mong, eiho u chu Hatchungnung ahi e. Pathen loupi hen. Hingjing Pathen kahe ti hi 438 vei asei e. Na, ahing jing jeh in tuni chan in ahung in. Athutep athon ngai pon, na namun a katundoh tokah kavilna jong kitang lou ding ahi tile kitang poi, Pathen loupi hen. Athi Pathen hile hung lou ding ahi e, hung kit talou ding ahi. Michael Van Til kiti hi Christian ta, atamjo ho hi ipen uva pat Christian hi ding ahitan, Michael Van Til kiti hi Bible a isimdoh uvin, imin phah jap jap jiuvin. Hilai a ahung in, hilai a natong e kiti kha poi. Na, Bible a vang ana toh ho chu isim nauve. Hijongle, tuni kho in Michael Van Til kiti hi, chi fifth edition a hi, 232 vei akimin phah e. Pathen loupi hen. Chuteng le Gabriel kiti hi, Gabriel Van Til kiti hi, ihe soh kei uvin, Mary koma gache chu Gabriel Van Til ahi e, messenger ahi e, Van Til a. Bible a thupoh le in apang e ti kihe in, hettohsah dingin, Pathen in thupe dingin ahin sol jing in a, Pathen loupi hen. Bible a Gabriel in avil kiti hi, um hel hul jongle tam behseh louvin, avil ho jong tamveipi avil behseh jong kihe lou ahi, kisun lou hi chu. Eiho hi Gabriel Van Til in tamveipi avil tauvin. Chule lekhabu a hin Gabriel Van Til kiti hi 181 vei akisun e. Chuteng le vanmite kiti hi la sem hon jong isa jiuvin, vanmiten toh Pathen vahchoi khom ding la ngai, vangam la ngaina in la isem jiuvin. Tunin, chule lekhabu a hin vanmite hi 119 vei akimin phah e, Pathen pan amin phah e. Pathen loupi hen. Christmas nia jong chun asei in, tuni kho in, mun danga ka vanmite le ka vantilte solpong kati, kei chena mun bou a che ding ahi, ati na. 25 ni mun tina Christmas kiman jing lai in nanghon, chulai muna, hiche nikho, tahsa nopsahna man louna ding uva keima kahung ahi. Ka vanmite toh vantil ho toh nanghon keima neihou khom ahi ati. Sopite ho, hichea hung Lhagao hin, Lhagao Theng in ngailutna thucheng hi 1256 vei amin phah e. Pathen loupi hen. Hiche Lhagao gilou hile ngailutna thu asei thei ding ham? Sei thei mong mong intem? Vantil gilou ho hung phat jongle kitom hen hun uvin, anom ada uvin na, akiletsah thei loi loi uvin. Hichea hung hi Pathen Lhagao mong mong ngailutna dim Lhagao ahi jeh chun, ngailutna kiti thucheng hi 1256 vei amang chai. Sopite ho, Pathen in ngailutna bouva na namu katun ding ahi ati e. Ngailutna bou na namu katun ding ahi. Vel gup jen asei e, Pathen loupi hen. Sopite ho, ati ahile, ka nam miten tuni kho in gel uvin, jingkah in jong kasei in, kasim in, kalunga hung kilang in. Iti mong mong le hiche thucheng hijat mong mong hi Pathen in tua kisun lou jong hijat um nalai. Kamcheng thucheng hijat lom lom hi Pathen in eiseidoh pi tauva. Hiche hi ideh thei uva, idou thei jeng vang hi vang chu na. Pathen thu tani le sei ding helou diu ahi, mi nam mi hon. Hiche hi, chulai a, Evangelist pun by heart a asei thei ding jong hilou, Robert in jong achin pha asei thei ding jong hilou. Ngailutna thucheng chu, vantil gilou hon asei thei ding jong hilou. Thilha ten, Satan in asei thei ding jong hilou. Hiche jouse hi thucheng mal mal a, hiche jong hi fourth edition hi nalai a, tua fifth edition hung kit nalai ding. Hichan geiya, notha bai koi le vang chu na. Sopite ho, Pathen hi ngailutna dim Pathen hilou hile tuni kho hi la la hi talou i bou ve. Hijongle Pathen in asei tan, nam khat atun ding ahile, Abraham jong chu Abraham phatna jal a, Israel mite louchal jongle atun ahi. Eiho jouse nangho tahsan ho jal a nanam u katun ding ahi ti jeh in Pathen min ithangvah e. Sopite ho, hitobanga Pathen in eivilnau hi, Pathen in einganse jal a kum ni val kahin sei ahitan. Tampi hon eihethem uvin eipom uvin, tampi ho kicha dotdot uvin, tampi hon vang einot tha boi uvin. Tulang lang hi Pathen jal in atohnopna bol ngam jong um talou in kahe e. Phadom dan in kahe tai na. Hipjep hin alai kilom e. Ajeh chu gancha lomlom kilou hi ana. A limit chu ihet thou hinante kati hi. Ajeh chu hiche hi ipi ham khat vang ahi, thupi mong mong e ti vang chu koi jousen iheu. Sopite ho, tuni kho in iumchan ho hi ivet ahile lainat aumin. Chulai mun a hin Pathen in ana sei tan, July 28 in jong, nangho atah le lhem, atahsan le tahsan lou kahin lhendoh ding nahi, atiuve. Kihetna kahin koi ding ahi jong ati e. Ahin keiman kana seisa ahi e. Nachung uva kakoi Jacob phattheina natu nachateu achung uva hung chang ding hi, koima hiche tobang chang umlou ding ahi, Pathen loupi hen. Nanam pumpi uva kangailutna vang dai ponte, hijeh a ihin hamham u hi, ngailut Pathen inei jeh uvin Pathen min ithangvah uve. Ahinla nanam sung uva keiman atahsan le tahsan lou kah a lhekhenna vang kakoi ahitai, Pathen loupi hen. Hiche hi October 26, tukum a, ningkum a October 26 a sei ahin, January 30 tuchung ahung a chun, 31 ni chun. Na, phattheina jong asei kit tai na. Chua tahsan ho nakhang gui u, akhang khang a phattheina kakoi peh tauve ti. Pathen loupi hen. Pathen ban neicha eihin puina ho hi, jan hi nilhah a pat in study kabol in ahile, thupi mong mong in sopite ho. May 2023 a kona eipui ho hi chu aban ban a guilhung ahi dan chu kicheh tah in kamu in Pathen min kathangvah e. Chuna hin sopite ho, jan hi dung thu thilhung ho hi ivet ahile, seilou thei hipon, sei jong kasei nom pon hijongle, themkhat Pathen in eipeh dan dan kasei nom khat aumin. Amasan Esther bung 4 chang 14 na hi gasim u hitiuve. Bible choi choi nakhut hin dom uvo, lungset tah in mi ijat nahiuvam. Bible choi choi na Bible hin dom uvo, Bible dom u hitiuve. Atamjon Bible choi uve, kakipah e, Pathen min thangvah in um hen. GMFDI a hung kai ho, Bible in kichoi jing jing diu ahi. Bible toh kikhen lou diu ahi. Tuni khon jong atamjon nahin choi uve. Bible thah kanei pouve. Tulai tah kathusei ngai a, kasei khel ngai la. Ngai gige hon nakihet uve, atamjon Bible kahin kichoi uve. Disclaimer kahin bol ngai ta chu, ajeh chu pungkah ni, pungkah ni, kei talk show kanei jongle kasei khel ngai ta, ngah gige mi um hi chu mem. Na, hijeh hin, tuni khon jong kasei in Bible kahin kichoi nauve. Tua kahin sim ding hi Bible ahi e, ana ngai uvin. Hijeh chun, bung 4 chang 14 na ahin, Esther bung 4 chang 14 na. Hitobang phat a hi naum thim le vana konin Juda te kithopi ding hunga, huhhinga um tei diu, nang vang nathi tei ding, napa khanggui bei ding ahitai. Kon ija het em? Ijem itile, hitobang phat hung lhun ding jeh a, lengnu a napan khat jong hithei ta ahi, ati. Koi kiseina toh kilou nasah uva. Na, amin iphah diu ham, iphah lou diu ham? Phah da jeng ute, henge, hepun phah da jeng ute ti. Adeh seh a hepu hina, tu chu hin pah chau hen lang hile kiphah kati hi chu. Na, ijo atah a lhem kalhe khen ding ahi, kahin sepchil ding ahi nati lah uva chu, thil lhung pepe hita chu. Tahsan ho lah a jong atah lhem, atah lah a jong chu achil dehset i lhem chil be kit nalai u. Sepchil ati chu. Lhem doh lah a jong sepchil tua hung sei sei hi, sepchil, sepchil lou lai nau mu mo hung kigel u bo. Nau jong se hung ta hi jongle chun kei kachang se a ka um ding hi, chulai mun a hi. Na, ipi jeh ham? Chilai hung pa hi kalunga cheng pa hi chu. Kahinkho in pui jing pa hi, eihung vil chu. Connection um hi chu mem. Nangho jouse nakichat uva, najam u jongle kei kachan sea kadin nalai ding ahi. Na, hichea chu lhenchil kiti chu, chu, sepchil kiti chu. Atahsan, katahsan e tia, chilai hung phalou beh a, insa inlhang um ho jong khu, achil lou hiu chu. Na, chilai a hung jam jia, khu langa khu min khat du seile on heu ho jong khu achil lou ahi e. Min ijat sei jongle hung na na chi uva hi na, kei le ka Pathen, atia hung ho hi. Achil momo hi ve, chu jouse jeh in Pathen min kathangvah e. Hijeh chun tu chungin hepu le aloi ho chu apangchah kheh uvin. Mipi voice iti chu mipi lungdei chu atuhchah kheh uvin. Na, engbolna jong achang uve. Sopite ho. Pahcha ute kati chu. Koiman ibola PSC tunia na min phalou ham kati chu. WhatsApp a thusei sei ho loi jong khatvei beh pahcha ute. Chukit tengle hiti chu hin. Sopite ho. Hepu jal in Pathen kathangvah in. May laiya pat a kana sei jing ta hi, hin. Thil hi kamu chen phat chun. Hepu chiva kituhlut a Pathen abel hi. Jan hi talk show jong chun ei sumol pho kana na in hinla, nikhat a hi pungkah ni bou Pathen hou kiti hi. Mihem jousen, soma khat isim a jongle lhing nailou hi chu. Soma khat keiho dinga jong chu 24 hours, nikhat hi mihem in na, nikhat hi pung ija ham. Pungkah 24 sung hi nalou ham na. Pathen in soma khat hi iha sei diu ma iphat jong soma khat Pathen in ipeh diu chu, nisea hi. So, pungkah 24 lah a hi, pungkah 10 le 25 minutes hi beh hi Pathen. Na, 30 minutes beh hi Pathen ipeh diu. Pungkah ni le keh beh Pathen ahi chu mem. Eiho pungkah ni 11 to 1 isei, ikimanchah u jong hi, idem ngap nalai hi chu mem. Thil kidang vang ahi na eiho hi. Hiche chu hin kasei jingin, gal kipat tilai, gal hat lai jong chun, ima jouse. Chiva konin akimu thei in, Pathen natoh hi, Lhagao natoh hi, kichet chet jeng a hung kipong chet chet jeng in, aning kasei leu hen, ni thum jong isei chai lou diu hin, ana hethem jeng u lang kaseisa jong tampi um in. Hepu chilai a dilsuh a Pathen abel hi, Dimapur a Hebron camp a, humpi bahkai banga peng leiloi sanga, nasa jo hi kana ti hi chu. Tuni kho in, hepu ana dammo in, MRI hong kilai in angong atha chau in achi jongle Pathen achi thei poi. Kapan alheh jengin hepu ken adih ta chu ina khatvei kavil di kagot a khatvei phone kabol le phone switch off meeting a ana jao. Hepu kavil kha nailou chu. Ipi hile, chilai kahung hi ken mihem kaboipi hilou chu. Mi maipha kahol ahipoi, evangelist teni maipha hol jong kahipoi. Ka Pathen in chilai a gading ti papa le, chilai mun hi ti jeh a kahung ahi. Na, nangho jouse namin u kahet lou hi bou chu atam jo. Chiva um sese hi mi 30 kalval jong namin u kahet lou di. 1000 ilhin di chan diu hi. Hiche chu hi bou kiboipi chu Pathen kiboipi hi. Na. Hepu jeng jong hi keini hi sun le jan a kihou a kivilvil nahi sao le hilou hel hi. Pathen toh keini kikah bou kaboipi uva, aman atoh di kitoh, ken katoh di kakitoh. Kaphat ong kah a, chilai kahung ji. Hiche chu hi, nangho jouse natoh di na neglect lou piu chu, phat ong kah a Pathen in ipeh u hi chu na. Hepu anatna thungchang thu hi kagel jin ahi ahile. Pathen in jong asei tan. Hiche hatlouna hi ken kapeh ahi. Na, holanga che di go a hepu che hi in kana ponte, cervical myelopathy hi na. Che jongle chun hepu kana lou ding hi, operation bol a pha ding ahipoi kati peh WhatsApp a, a report ho che tho ding. Hiche chun jan hin jong Reverend Doctor Seiboi toh kakihou lhonin, thil umdan kasei lhonin, Pathen loupina kasei lhon le kasei chai thei lhon poi. Anop lheh jengin. Hepu chung jan jong kasei uvin, hepu hi anatna hi ken kana sei jing ahin. Theological College hi jai nei uvin, Bible scholar in ahi jai nei uvin, khat beh um uvin lang kahet them lou thil tampi nei hilchen uvin katia, kana pen pen ji chu. Pathen in Reverend Doctor Seiboi eipeh uve, Pathen min kathangvah e. Aman ijakai kagel pha kalval val nan sei jin, hepu natna jong khu Pathen apeh hin, chilai sei tan Pathen in, anatna hi ken kapeh ahi e. Damthei tah in koi leng, ama hatna kisong ding ahi, kei son jou lou ding ahi ti. Na. First Corinthian a khu ipi kisun am Pathen in aseina khu, "My grace is sufficient for you," hepu a din gasim peh ing kate. Ajeh chu ipi kiseina ham ti chu ihet uva, kangailutna hi abukim sel e. Na, hepu, chea hi Pathen in hitia asei hi 2 Corinth joh hi bung 12na, chang 9 chang 10. Hepu, 2 Corinthians chapter 12, verses 9 and 10. This is for you. Nanga ding ahi. My grace is sufficient for you, for my power is made perfect in weakness. Na, Paul in asei chu, atahsa na da lhahsam pa le lhagao hinkho hatna pa, Pathen atahsan jou pa asei nai chu. Chuchu kasei lhonin, Reverend Pun jong, ken kasei, kakihou lhonin le, Pathen in leng ding le lamkai khat dinga la lhendoh kit, veise deh dua koi khuipi ati nam kati lhon chu. Kei question chu na hepu. Mi na chu, hat hen lang ha le kigel hi chu na. Ahivanga Reverend Pun ipi sei ham tia ahile, Pathen in phan ti nikho teng le aphat lhun phat le anatna jong alahdoh jeng ding ahi bouve, ati. Pathen loupi hen. Ajeh neiya apohsah ahi bouve, ahi ti hi. Na, ijakai pol thei Pathen inei uve. Pathen min in thangvah uve. Tuni kho in i Bible chang simna uva chu ipi het uvam? Tuni kho a hi ken jong inu chu nasatah a kakineppi ahin, hijongle tu chung chun, hiti chun igel lou lam tah in popular government ahung kiform tan, eiho langa jong mi thum ijaovin. Chuna hin kagel in lunggel jat chom chom eikipe in, lenginpi a na um vanga hoidoh chom dinga nakigel ham ti question aumin. Ahivanga kei a dinga message hung chu thil dang ahipon, ama le Pathen kikah, Pathen le ama kikah, ijakai hi Pathen in, tuni kho a kahet ding khat chu, ihet diu khat chu, anukhahna jong chun Pathen in asei tan, eihung vil nukhah in jong, nangho hi veuvin, mi hampha nahiuve. Tu January 31 nia. Na. Veuvin, mi hampha nahiuve. Hiche tahsa lungput le lunggel ho jeh in sudai hiuvin, ilunggimna ho asei hi na. Ajeh chu nabel u napau keima hi kikhel ngailou, hatchungnung na Pathen u keima kahi bouve, Pathen loupi hen. Tunia ibel pau hi kamcheng ahi na. Aman hitin aseiyin, tunia nabel pau hi kikhel ngailou, hatchungnung na Pathen u keima kahi bouve. Keima kaumpi nau jong dai pontin, Pathen in kaumpi nau jong dailou ding ati hi, Pathen loupi hen. Kalhonpi nau jong dai chom deh pontin, keiman kavilna jong tang ponte, Pathen loupi hen. Pathen lhonpi ihi jeh uva, sopite ho, tuni kho in mi tampi lungleng vin, ipi jeh a hiche pa khu hiche nu khu hitia chat lou ham iti jongle ilunggil uva na, lungmonna inei uve. Nalung mong lou ham? Mong am o? Kalung among thotho iti sesen khut hin dom uvo. Iti dan a popular government kiform ta, nangho nalung mong nalai ham? Ha? Nabol thuthu ham? Ahipoi na, lungmonna kiti hi mihem bol thu thei hipoi, Pathen lungsim a ikhum peh u hi, Pathen loupi hen. Pathen in asei e, ipi jeh a eiho ilungmong u ham? Cherub vantil hon atahsan ho kaumpi e ti jeh a ilungmong u hi, ihetlou vang uva hi. Eilhonpi um ahi e. Chuchung chona chun, Pathen in, kalhonpi jing ding nahiuve, kalhonpi nau jong dai chom deh lou ding hi. Ipi thilsoh jongle Pathen eilhonpi u hi chu. Ijeh a ilung u mong ahi. Tuni kho in, achat val le, apha hi e itiu jongle, Pathen in ijakai ahesoh kei in, iphatna ding uva thil ahin heitoh thotho ding ahi. Ipi jeh inem itile, hiche Bible a kisun e. Tuni khoa hi na um thim le, na, vana konin Juda te kithopi ding hunga, huhhinga um tei diu ahi, ati chu. Chikha hi la dam ta na, ken ka ngainom chi chu chu o. Ima not tha bin bol jong leu hen, Pathen vana kona hung kumlha a, Israel te ahuhdoh thotho ding chu Mordecai in Esther ahou nai chu, lengnu Esther. Na, ipi jeh a ahou ham, ipi jeh a asei thei ham, ipi jeh a asei ngam ham? Na, Exodus a kisun chu. Exodus chapter 3, verse, bung 3na ga sim ute. Chang 7na Bible veuvin lang, Exodus bung 3 chang 7na hin. Hichun Pakaiyin, Egypt gam sunga kamite engsetah a abol u kamun, toh vaipote bolsetna kona huhdoh ngaicha akau kajatai. Ahesoh gentheinau kahesoh tai. Verse 8 na chu. Hijeh a chu Egypt te mite khut a kona amaho huhdoh dia hung kumlha kahin, najah thei uva? Nahet uva? Mordecai in lengnu koma ipi asei em? Nang um thim be jongle chun, Hebrew mite huhdoh dinga chu vana kona panpina hung ding ahi ti chu. Na, Pathen loupi hen. Na matto thei uva? Athuchang man akibang e. Hichea hin Pathen in, hijeh a chu Egypt mite khut a kona amaho huhdoh dia hung kumlha kahi. Vana kona Sinai mol a hamboh lah a chu Pathen hung kumlha, Moses toh kihou hon ahi chu. Okay. A result chu ipi em? Pathen in bel ding neilou Hebrew mite. Na. Bel ding nei talou, phin jong kiphin ngam lou, lengpa Pharaoh in bol in ati tia nopda bol te chu, Pathen kidang tah in ahuhdoh e, Pathen loupi hen. Hiche dinmun a kikoi uvin sopite ho, tuni kho in. I Pathen u kikhel ngailou Pathen. Di amo? Bible a kisun in January 31 ni ahung jong chun hitin asei e. Verse 99 na chun. Ajeh chu keima kikhel ti neilou khangson, khangson chana, na jao uva. Khang 1000 a, akitepna koi jing. Heimil lou hatchungnung na Pathen u Alpha le Omega, keima kahi bouve. Keima natu jing uving ting, kakhut ban jet lama, nakai hoi jing nauvinge. Pathen kamchang ahi. Pathen loupi hen. Akikhel poi. Tuni dinmun u hi, chilai khanga Israel te kibolna toh akikhetna aumpoi. Sopite ho. Abana jong chu Pathen in aseiyin, bung 4, bung 5 langa jong chun. Israel ten atahsan un, bung 4 chang 31 a. Min engsetah a abolset nau amu jal uva, avil uva, Pakai hung ahi ajahdoh phat un, bohkhup in chibai aboh tauve. Sopite ho, inam pumpi in ibol diu vat khat um hi chu mem. Hiche bouseh hi vat ahi, adang avat poi. Na, eihon tunia isei sei jeng u hi chu, eideh hon eideh deh jing nalai u, ahivanga, ol ol a in hetthem u, a in hetthem cheh cheh diu. Bol thei chan a bol diu, tulai a tumuna, nam lamkai hon lang, MLA in lang koi hijongle, Pathen sanga amaho chihna, kisong ho jong bol thei thei a bol diu. Achaina tengle, ima jouse bol chai phat tengle, upai umpoi tia, chilai hi Israel ten atahsan un. Min engsetah a abolset nau amu jal uva, avil uva, Pakai hung ahi. Na, avil uva Pakai hung ahi, eiho tungdoh dinga Pakai hung ahi tuni kho in. Pathen loupi hen. Chuchu ipom them teng ule, ipi abol am Pathen in. Ipi ti ahuhdoh am. Ada acham louva, kibol ngal lou le, Egypt lengpa nalhadoh lou diu kahe nai, Pathen loupi hen. Promise hi chu mem. Pathen in, tuni kho eiho hatna a, ilungtup u kilamdoh lou diu kichehsel hita chu. Pathen ada cham louva mi bol jeh het chu na. A proof ipi te pe ta am. Avel vel kasei tan, kanam mite ho. May tarik 5 kum 2024 nin. Gel lentah tah in phai sunga sep. Gel kg 1 val leu leu val len in jong car ho sep se uve. Sum tampi aleu. Aleu uve phai sunga ho na. Ating le May mama date 28 ni chun go ajuin nikhat chomcha ju maimai jongle. Akhopiu chu hapta ni lang tuina chu. Pathen loupi hen. Pathen in sign signal eipeu chu. Chikal vala jong natna jat jat eihon hetphah lou ana to hita chu. Hiche chu hi Pathen in formula eiho dinga eikoi peu chu. Jan hi ka talk show jong chun. Amaho gabulu a gakap chai a, ahilou le koiham khat gakap chai a. Eihon idei u, kivaihomna chu imu diu ahipoi, Pathen in pan anei. Chuchu hi kasei. Tuni kho idinpiu, eituh jing u Pathen ahi. Hichea asei tobang chun, Pathen in, kaban thahat kajet a, Pharaoh lengpa kasuhgim a, ahin lhadoh lou ngal le, aman nangho achamin lhadoh ponte, tin amabana jong Moses koma ana sei. Ajeh chu Moses kilhaset ji chu Pathen henga kiphin ji chu, tuila bola keini solam avel vel a Pathen toh kihou hi chu. Sinai mola chu Moses avel vel a che hi bou chu sopite ho. Dihchel le chu Pathen na vel le chu Pathen toh kihou hou jeng hi chu, kihou hou jeng on private a kiphin kiphin jeng. Ajeh chu Israel miten, Hebrew miten ana mo tahsan pai hilou chu. Ama dehset chu kaga gel a hile, hepu kum 5 beh lut ding te kati chu. Ahetthem na ding uva. Chulai a YouTube umlou hi ana. WhatsApp umlou, YouTube umlou. Amun mun a che ding, aveng veng a che ding, asei ding. Asei le asei sona haimil kit ji nalai diu na. Alou alou chal kit nalai u, kihese ji kit nalai u. Na, panpi thei hilou piu chu. Anam angailut a, lengchapa kihi sanga Hebrew bung 11na chu isim a hile. Lengchapa hi a, Pharaoh lengnu chapa hi a nomsa tah a um ding, dalha ngamin, dalha in ama mite a dingin akipedoh in, Exodus a chun ivet a hile, mi khat jong ana that e, anam angailut jal in. Ami huhpa mama ho loi chun ama chu jail a le khum got u hi chu. Tunin Doctor Hegin chiba kapeng peng in ahile, kathuguh jouse jong. Eipao a ponin Meitei pao na ledoh uvin ipi via na sei uvin na, phai sung lah jong kei hi. Jo tia ina jo loi jong ana um ahi, aning a kakisei da e. Israel te toh kikhe pouve, akilungneo deh poi. Ajeh chu Pathen in eidinpi, eiumpi ti akihe chen e. Hiche dinmun ahi sopite ho tuni kho hi. Lungneo thei hi pouve. Vana konin Pathen hung kumlha in, ahin pui kit tan, ipi ti tam, Israel Pharaoh in ahin it kit tan, ahin soldoh phat dingin jong, asepai ho them pen pen, asol uvin. Sakol kangtalai ho toh. Adel pha thei mong mong pouvin. Ivet a hile chulai muna, meibol mangcha a Pathen in. Hui le go, Michael chu. Hui le go le meibol a kitumin Israel te chu ana veng e. Na, chulai in chu Michael vantil kiminpha ahi. Ahung pot kon uvin, melmate achaina penpen a got chu ipi ham, nahet uvam, gotna peh ho lah a, anukhah penpen chu. Achapa, peng masa penpen ho jouse, na, gan thisan kinunat louna mun jouse a chun athi tauve. Koi tha ham, koi na thisah ham. Na, Bible a kisun chu. Mi sumang vantil. Eihon ihet tau chu. Na, polanga um, chulai a hung khalou ho, helou tampi um diu chu. Ken jong chiva kakijil doh tu chu, Bible study kabol a kona. Michael vantil in, abul a kahin doh uva chu, ningkum kum masa lai a chu. Michael vantil e he, natiu chu. Pharaoh chu, Egyptian chapa that ho, te that chu Michael vantil e natiu chu, Bible a khu mi sugam vantil ati chu. Na, chulai a, ahung masa teni nunga hung pa chun kei mi sugam vantil kahi ati chu. Na, China gam a, Pathen lah a hat pen kahin, kei mi sugam vantil, slayer angel kahi in. Mi katha le, asang asang a katha bouve, mi 20 30 a that a kipa ho kahi poi ti chu. Hiche vantil mama chu ti, ahi e, ti leng, asei vale nei ti mai thei u, ahi poi ti thei ding na um deh lou diu ahi. Ajeh chu mo ti thei lou, lhagao ahi uvin na. Chuchu hin, Michael jong ahung tan, nagalu kasatpeh uve, ngahbon kasatpeh uve, frontline a, ati ahile, na, eihon ipi sei u. Bible a kisunsa chu mem. Israel te phathei lou a koipa chu Michael vantil hi kisun chu, Exodus a sim tau. Phatah. Michael vantil chu amasang uva akiting ide ne ti chu. Del phathei louvin anung uva, a guard abol chu. Chukeu hilouvin, Israel te chu beidong tauve, in pha ni mong mong pha uvin twipi san in la amasang langa, anung langa la melmaten. Melmate chun, huipi in twi nong in aum den tauve, phathei pouve, abeidong tauve. Chua panpina chu hoiya hung kon am? Vana kona hung kon kit ta. Na, Pathen loupi hen na. Hijeh chun vana kona thu hung lhunga Moses koma natenggol in twipi san sat in. Athusim ihet sau ve. Hiche jouse Mordecai in ahet jeh a kasei e, Mordecai thu a hung lut diu ahi bouve. Amo sei sei poi. Phat chesa ho gel doh. Na. Chuchu hin tin, ahung kit ahile ipi tam. Ahung uvin, ahung uvin Rephidim phaijang ahung lhung tauve, gamthip gam a. Gamgo gam a, neh le chah umlou, ahivanga Pathen manna a kum 40 avah lhung kei u. Mordecai so group a jong chun kasei tan tunai chai na, Deuteronomy bung 25, chang 5 na kon sim leu chun na, Deuteronomy. Dan bu 2 na. Ipi sei am? Avan u jong chu lou. Akeng chot u jong chu lou hi chu. Hepu, Israel te chu kum 40 sunga hi trading umlou chu, koima nam toh trade umlou hi chu. Lou jong alho man lou, athil um dan chu. Lou jong lho man lou, gamthip gam koima toh kihe lou, kijoh a van joh a kihel tona trade business jong um thei lou. Ahivanga avan u chu Pathen in achulsah lou chu van kihel lou ahi tiu chu. Akengkoh jong kum 5 pa kengkoh chu alet dungjui a kengkoh jong khang tina hi chu. Kidang hi chu. Na nuijat chu na, Deuteronomy bung 25 chang 5 na chu kisun hi chu. Akengkoh jong chul lou ati chu. Avan u jong chul lou. Akengkoh jong neo thei lou, khantho. Hitobang Pathen anei ve, Pathen loupi hen. Vana konin manna in, na, Psalm number 78 na chu ve leu chun, Psalm number 78 na chu, van manna, vantil ho an in kavah e, ati chu. Manna kiti khu, vantil ho an. Sei sei le, ka topic a kona i vang vang diu ahitai. Anom ve sei sei ngin na. I Pathen u hi loupi val. Manna kiti khu, vitamin lhingset, vitamin C jong jao, protein jong jao, abona jao. Na, protein alhahsam phat le, vacha ho athot ji kit nalai. Hitobang Pathen inei ve, lungneo pou te na Pathen. Hiche Pathen chu kikhel ngai lou, hiche va hung vil pa hi jeh a anatoh ho isei chu nom hi chu mem. Ajeh chu eiho dinga jong eitoh peh jeh uva chu kisei chim thei lou hi chu. Pathen loupi hen. Hiche chu hin tuni kho in hiche Pathen vilna le purpose le plan hi chulai a phai sunga cheng mihem a jong eimu lou ho toh chengkhom dinga Pathen eidei lou ahitai ti hi ka nam miten ihet u ngai kati hi. Eiho tungdoh dinga Pathen hiche lai muna hung ahitai ti kasei nom ahi. Chuna het lou ahile minister nahi jongle lengnu banga chu Pathen hon najah lou ahile na hansan jou lou ding hi chu. Tunin i fail tauve, sopite ho. Lengnu khat a fail tai. Hijongle avaigei poi. Pathen in ijakai in heitoh thotho ding hi. Hinla, Esther lengnu vang a fail poi. Kathi le thi tang katin, cheng katin. Lengpa Xerxes koma galut ding katin. Permission bei a, aman eikou lou le kiche thei lou hi, hijongle kanam mite a dingin keima tah cheng katin, kathi jongle kathi ding jante ati chu. Pathen loupi hen. Hiche ibola isei ngam lou ham, kanam mite ho? Ajeh chu Pathen vilna le purpose hi inot thap jeh uva imaidap u hi chu. Eiving pal hi, ipi jeh a hi tuni kho GMFDI kihou hilou pi chu. Houbung jong hilou pi chu, houbung kiphut go jong hilou pi chu. Evangelist teni kihou jong hilou pi chu mem. Nam ngailut jeh le Pathen eitungdoh thei u pau hiche va ahung tai ti kihet jeh a kipang ahi. Isei jiuvin, ipi lhagao in, Bible a, hiche nikho phat le, anikho time, ahung ding nikho a fix ngai am tin jong isei lep lep jeng uvin. Ima jouse Bible a um e sopite ho. Israel te gamthip twipi san in galkai tauvin, akiphin phin kit uvin, ijakai abol phat chun, Pathen asulunghang tauve. Moses chu sugenthei behseh a, Moses jong chu kiphin kit ta chu. Achuti ahile kei, hiche mihem ho kimusah dinga, koi kahi kahung kivetsah diu e, kiphin phin uva ahile, atia. Mount Sinai mun alhun uva chu, ni thum ni le, on the third day. Chulai mol a kahung ding, achom lam tah in sei inge kati. Na mipi ho chu, tuni kisutheng uvin tin, jing jong kisutheng uvin tin, thaini jingkah teng le, chule lekhabu a thaini jingkah teng le ti chu. Eima version a, English pao on the third day. Jan hi ka talk show a chun kasei ahile mi khat in, Doctor pu na, na ma don don in, ahilou lou sei hi, ni sagi hi e, tin kei jong kasei gel ham kati. Jan la chu Bible kathah hon le. Third day hi kadih nai. Na. Hichea chu hung kidem jeng ahi bou ve. Hol chen lou va. Na. Ni sagi ahi bou ve, noi la a chu ni thum ahi nati ham. On the third day. Ani kho tep chu na. Pathen chu vang pha le, ni thum jou phat le, ni li jou phat le, pung hijat le ati chu. Bible a um hi chu. Ve tau. Exodus bung 19. Bung 19 na khu. Kichehsel a, na van sop theng uvin. Hiche Sinai mol bul a hin tho gel in. Chikal hung kal be dau hen. Nang toh Aaron bou na hung kal tou diu. Koi tabang hung kal tou ma le thi diu hi. Meibol, meikong ging je jua hung le, mipi hon ve ngam talou chu. Pathen chu thupi vang. Pathen loupi hen. Tuni khon hitabang jong chu hung thei hi. Mi pengthah khat tahsa sunga ahin manchahna jeng jong chu thilha ahi iti thei uva ahile, meikong in hung tale ijam mang lou diu ham? Songchang hin man tang le, thilha ahi ti lou diu ham? Anai ngam jong i um lou diu chu, mei hung kong tale ijam diu chu mem. Pathen mi pengthah sa, aneo a pat a hin vetkol a, ami man jeng a jong isei lep lep nau hile na, ipi ti mong mong diu ham? Luka Bible in asei tah khu la, akisei jouse akale akale in, John jong chu achutin kei jong kasei jouse akale in neiseipeh uve tia Jesu in mipi ho pho chu mem. Hiti bang hinkho chu iman u ahi. Apha poi, sopite ho. Aphat phat in ahin poi. Hijeh chun timing Pathen in afix, min ahin sei kit phat le, Mount Sinai mol chu sim uvin ati diu chu. Exodus bung 19 na khu sim leu chun, aphat thai ni jingkah le ti chu. Tulai phang hile, 9 AM le kahung ding ati mai thei chu. Chulai chu, eiho tabanga phat simna nei nailou piu chu. Pathen hi akibang ahi sopite ho. Lungdong poute, tuni khoa hi Bible chu chomkoi ta diu te, Bible isim soh kei un. Kho khat a, houbung sagi get inei uvin, Sangaikot a in 150 kalhing ha ma uvin, houin get kakitun uve. Phut beng ute. Houbung jouse chun kadih soh kei ati uve. Bible khat kachoi uve. Sopite ho, Bible a um ngen ijui u ahi. Tuni khoa tao jong hi Bible a um val val, tua kathusei jong chu khat um ta, ani na a. Mi hijat jat Pathen hou a taokhomna mun hi Satan in abol thei thil lou pi chu, Bible a kisun lou pi chu. Bible a kisun chu ipi ham tile, Jesu Christa athi jou a, athodoh a kona chu ipi thupeh anei am, ni 50 sung vahdoh hiuvin. Van gam akal jou a chu, Pentecost Day tiu chu na. Ni 50 sung chu mun khat a umkhom uvin. Dih am? Bible a Pathen houkhomna sot penpen, mun khat a houkhomna sot penpen chu Pentecost anga nau hi chu chu. Ni 50 chu umkhom uva. Hitia chu Pathen lhagao ana ngau ahi. Tuni kho hin, ni ijat hitam itao khom u hi. 893 hi chu tuni. 900 ilhin didi tai. Na, chi Pathen lhagao puihoina hi jeh a kium thei hi. Bible a um e. Bible a mun khat a umkhom a, taokhom a, ni tampi taokhom umkhom kiti chu Pentecost anga nauva khu um soh ahitai. Bible toh kitoh e. Ahile Satan houin mi hijat kikhom khom e ti chu Bible a um kham, aum kha poi. Satan in houin sunga jeng a jong Sunday school kakai mong mong uva houin a kei Pathen hi houin kakai louna ajeh um ahi. Sunday school ila jiuvin, Pathen hou nikhom a jong alulhu di kitet jiuvin. Kakom le Sunday school subject la pa jong lulhu di ti ji. Stage a jong Satan in eimanchah dan a chu na, taona iman lou vai ho china kipu le, houin a Pathen hou kiti mong mong chu Pathen ajah da ijeh chu, imut sona lhagao eipeh u chu mem. Chulai koi ham alulhu, koima umlou pi chu mem. Na. Chuchu hi, khat le ni lum vang a tamjo, nop isah u chu. Pathen lhagao in umpi jal u hi. Pathen loupi hen. Chuchu hin, Amalekites ten Rephidim phaijang ahung lhun phat u chun, Amalekites holoi chun, nam lentah hitau chu, ahung bulu kit tau chu. Nga amun ahung kisau uva attack dinga um phat uva hi, Moses jong lungdong a, Israel te jong lungdong ta, amanchah ima neilou, hijeh chu. Joshua koma, nagalsat mi ho kipuiyin, kei le Aaron le Hur, hiche mol chunga khun hung ding katin, ken khut kajah ding, nang nagal nasat ding. Na, ipi ti ham het tau chu na. Khut adop phat phat ahile, Israel te hat jiji. Science in explain bol goi nabol thei ding ham? Kibol thei lou hi chu me. Ahile tuni khoa taona kimang hi, aphachom poi nati diu ham? Na, khutdop maimai jong bai hilou chu, chua tao hi thil bai hilou hi chu me. Chulai a mi hijat tao khom jeh a niseh a tao hi, nampi ten, tuni khoa hi. Chulai taona muna stage a ding ho, U Thanglal holoi jong hi, pah hi a op ti phat u ta chu. U Nei holoi, evangelist holoi. Khatvei vei chu pah a chatang vu. Na, Rephidim phaijang a Amalekites kiti ho chu, chulai gam a chu, khang a chu, nam len nam hat ahiuvin. Panmun det neilou, gamthip gam a, manchah jong neilou holoi chu bulu khum lon khum dia got uva chu. Moses in akhut atun a Pathen atahsan a, akhut adop ahile, mu theilou vantil hon gal asat pi chu Pathen loupi hen. June 2023 chun frontline, Sugnu frontline hi avel vel in Jan khat chu phone ahung tan. Chulai, tete kum di pha pha le Pathen in lhagao ahin sol jiji chu. Na, leiset thu sei ding lhagao. A Pathen teu ahin man chom a ahin sol jiji chu. Chulai ahung uvin, chulai ahung in, chulai ahung uvin ti jiji chu. Jan khat jong hi. Aboi ding ahet jeh chun lhagao vilna hung tan. Kei jong eikouvin, kahung uvin, June lha in kahe in, sugnu kichai ta. Langching jouse kichai nung ahi. Hoipun nahet nalai di bang ham. Phone ahung tan, chibai keiho, lhagao toh chun kakihou uvin. Ahung pan dan, ahung jat ho jong kei jong eiseipeh uvin. Phone line a, post a commander pa khat ahin phone in. Tuni lha vang, ana sa mong mong uve, kadin jou lou diu tai, ati ta. Nei taopeh uvin. Kya, atam mong mong uve ati chu. Ding jou ding kahi bouve, ati ta. Hia chu lhagao chun ipi sei am. Evangelist pa koma chu. Post jousea kon in a phone bolsah uvin lang. Sepai, nam sepai jouse, golhang jouse chu. A camp mun mun a kihol khom u hen. Um khom soh kei uvin. Chua kon chun phone hin bol u hen lang. Evangelist pu in, kut a jah ding taona manpeh ding. Pathen loupi hen. Chua chu ken kami hetpa ka phone, ka koma ten khat khat a phone u. Mi gup lang kahi uvin, post gup chu ka phone uvin, phone hi loudspeaker a ka koi u. Icha naote chu jang khut kitoh toh vai nga diu. Chua chu, oi pu in, a kut a lhana taopeh ta chu. A taopeh jou a chu ipi sei tam, lhagao chu. Na Pathen un, a taona sang tai. Amen. Pathen in, keiho kagel dan uva chu, na melmateu. Ai khat. Sugnu kihal di jan, May 27 jan a vang chu, gari 60 langa Lamka a tik ding ahung uva chu. Chulai jong chi mama chu, lhagao mama chu hin sol a. Ahung jat, gari hung jat jong asei. Akigon dan jong asei. Chiva kitao kikap jeng ahi. Ahi chu kasei hi jeng in keiho tao jeh het natiu uva ahile. Jan hi dung jong chun mi khat in langa kon asei. Chi jan chu kaloi ho toh katao khom uve kati jat dan dan u chu tia tao mi khat jong asei. I tao soh kei u chu sopite ho. Keiho tao jeh hi kati lou ti chu. Chiva incident ka witness chu kasei hin na. Oi pu German jong uvin, oi pu jong ka jeng u ta chu pa him lou. Jia hi, pung 8 makhai don ahi. Pathen in na taona sang tan, na melmateu kichatna lhagao apeuvin, akinungle tauve ti. Pathen loupi hen. Akinungle uvin hinla. Chi pepe chun, chilai a. Nemul sao ho kiphone in, tulai hi phone thusei jong a, aha, geldoh jiuvin kiseidoh dan. Chilai a, Kwangtala cheng ho khu, ana kiphone in aman, gari khat vang akeuvin achi e. Adang se vang kinungtol tauve adih nai ati. Gari a chu mi 20 vel tou in, hoiya um ham. Tichun oi pu German in mi ho a phone in achapang ho. Chilai, chilai don a hung sohdoh diu ve, chi koma khun ana pan diu, chi khu, chi khu diu. Ken agamla kihelou. Ama chun by heart soh kei. Chilanga hung uvam, koima um poi sir ati le, nung langa pat a hung thei u he, chilang khun na pang uvo, khosung chu dalha uvin lang chu na pang uvin. Ti ho chu athusei kamel chih hi, kihou nau chu. Jongle, kichatna lhagao vin anung sol tauve. June a nilhah a chu, chua chu answer chu ipi ham tile, na Pathen un, achoi choi u amanchah ding ahi. Na oi pu asei chu na, chua chu kichatna lhagao hitalou chu answer chu. Achoi choi na Pathen u amanchah ding, ding jou diu ahi ti chu. Pathen loupi hen. May 28 jan a jong chu, sugnu kichai ta, jingkah lama, jan langa chu, Songgel leisan a hin phu keh got u ta chu. Gollhang hon ahin phone tau. Heu gini kati diu tam. Bom a bom chu. Ahi ti jeng e. Ka um um nalai jong ahin kha jin. Koima vang kakitong kha nai pouvin kalung aneo tai. Hinkho hi khoh jo hilou ham. Ka in dalhah jeng uva pha hilou ham. Khonung a le gam thu chu le boipi uva pha ham tian phone ta chu. Chua chu Pathen in lhagao vilna. 27 nia jong eisol peh uva. Pung 9, chi chu athusim kaseisa ahin na, akinungle un chun, pung 10 lang chan, pung kah thum val, lhagao chun eiumpi u ahive. Tun, athal nangho langa hung leng di sese, nangho langa thal nga sese chu, sugnu langa nga tai, ati ta chu. Pung 10 a, amen hilou. Gal kichai nailou. Sugnu nga hon hepha nailou. Langching hon hepha nailou. Kaseipeh tho, pung 10 le kia. Nangho langa meichang hung, meithal nga sese chu, akinungle uvin, meithal sese chun, sugnu lang joh nga tai ti chu. Imiteu chu chiva kile uva, kichol louva, lhei pai pai u ti nahi chu. Hethem uva. Meithal tam dan dan chu, Na gam, chi gam a um, na mi jat u toh, meithal nei jat u kibang e ti nalai hi. Ding jou pouvin te kou doh jeng uvin ati. Na, phone a kibol le mon ima ti ponte, tuni lai jong hausa pon ima ti lou ding ti e ti nalai chu. Ka het ho ka phone chu pung 10 makhai, pung 11 lah na. Hijeh chun pung 12 don a lai hung mit ta. Nidang a mit kham kati le mit talou, sunggil langa post ho loi nei phone tau. Sungnu jouse lai dan mit ding heu, ipi tu tam ati. Nidang a mit kham ti le mit poi. 30 minutes. Hichea chu hung kikhang doh uva ka paneo te lang ching hong ka phone a. Ama chun. Tahbeh hitam he boi an tin tin. Hinge hepa kati. Enge duty langa kache tauve. Ati uva. Jan khanga chu duty post chu uva. Kiging man ham ham oi vanga vai kei ta chi. Na, hiche lhagao chu na chi kona chu jing nilhah jongle kahung kit ding ahi, pung 6 chet le, atia, pung 6 chet a hung a. Tia chu ei umpi kit uva, kijom a ni ni hung a. Sunggel jong chu, ipi sei tam, kahung lhun kit ding ta chu, lamkai paun, ahaosa pa chapaun. Heu hin dalha jeng tang kati, ati ta chu. Ati ahile, lhagao chun. Ei tahsan uva ahile, na Pathen un, ei tahsan uva ahile kadinpi ding ahi. Hinla ei tahsan a lhom thei jeng e. Ati e, ati ta chu. Ati ahile, loudspeaker a kangaisai chu. Lamkai pa, adih mong mong e heu, koiman hiche lai lhagao thuphon hi atahsan poi. Hijongle tua hi katahsan diu, kadin diu ahi ati ta chu. Decision ala. Kadalhah lou diu ahi ati. Pathen loupi hen. Hiche jeh a hi tuni kho a hi frontline chu bitna lai hi chu. Chuti hile, lailoi phai jouse jong itin tou deh lou diu. Sunggel a kichai le kichai ta chu. Chu jouse isuhmil thei lou chu sopite ho. Chuva taona kimang hi credit kila ahipon, Pathen asei kijui a kibol ahin, aga akimu e. Apet pet in answer akimu e. Natahsan ding ham, natahsan lou ding ham. Tahsan ute sopite ho. Na, hijeh hin, tuni kho a hi, ipi bol diu tam. Sopite ho. Chulai Pathen vilna hi, hethem in hol leu hen, iti mitmo behseh lou diu hi. Tun MLA khat thu isei tauvin, anina chun ipi sei tam. Tipaimukh MLA pan, tu jingkah news a chun, kasimdoh in. Hitin asei in, thuphon, ahung kiphonna khat. Boina jouva athusei apatna hin. Media thu hin secret ahipoi na. Hitin asun in, tu jingkah news a chun veleu chun um ding ahin. Keiho kanop jeh uva, popular government a jao kahipouvin. Popular government a kajao hi chamna ding lampi khola kajao ahiuve. Chia umlouva, a table umlouva, isei to louva ahile, igenthei jom jom ding u. IDP ho, in le lou kihal ho, gentheina hi kibe kibe ding. Hiche hi, jeh a hi, government i form ahile, chuteng le, asunga kona chu, i form jou teng le, chamna thu kisei thei bep ding ahi. Hitia hi government umlouva, i kihoukhum thei louva ahile, chamna chu um thei lou ding ahi. Chujeh a hi, government form a kajao ahi tia chu, thuphon anei chu. Hiche boina, kiphin ho lah a jong kei constituency mi koima umpoi, ti toh asei tha chu. Hichea chu ipi a kalungthim a hung um. Samson thusim kalunga hung kit chu. Na, Samson thusim hi, iti um am tia ahile. Judges mama, bung 13 apat 16 chan khu Samson thusim kisun ahi. Samson chu Nazirite, asam kitan lou ding, aneo a pat. Pathen in Philistine government a kona anam mite asohchan nau huhdoh dinga ana sem mihem hi chu. Hatna jong ape, thilbol theina jong ape, apen a pat a achom beh a Pathen in ana vet. Ju adon lou ding, mithi atham lou ding, asam atan lou ding, thil thum. Chu chu ana jui jing, ahivanga, atoh ding aphat lai tah ahi. Aphat tah, decision ala ding phat ahi. Agalmi numei ho ana kingaipi ta chu. Na, jia jong ahin nei kit. Aman ipi asei em, Bible a kon in kha kisun lou chu. A documentary le, ama life story. Mihem hi khat chu chu, bung thum a kisun chai lou ding chu. Samson khu ipi ti ham tile, a inkoten jong ajol ji hi chu. Chi hin, nang hiti ding nahi. Asopipan jong, a inkoten jong, galsat jengin, pan uvin. Aphung dang dang hon jong, nang lamkai dinga Pathen natun ahin. Pan jengin, sat uvin Philistine ten Pathen in, hibang hatna nape a, mi khuja jong gu khat a natha chai chu mem. Gal chu pan jengin keihon kathop ding ahi ati chu. Ahivanga aman, Chuchu hi jolou ding, asunga kalut ding, achanu teu kakichenpi ding u, golpha joh a kakisem ahile, koima jong thilou ding. Idang soh kei joh diu ahi tia hi ama thu a decision ala a. Philistine gam a sunga galut a. Diplomacy gakichem hi chu ama thu a. Na. Tua thusei pa chu kibang thim chu na. Samson vang ahipoi ama. Hijongle diplomacy sem a chi pa chu ama chihna man pa chu a downfall hi chu. Pathen adei chu hile atah hatna man ding, gal asat ding. Amiten sat tha kidang tah a Philistine chu asuhchai ding. Ahivang aman ji anei a. Khat a gakichenpi a, aji toh jong akhen kit uva, atha kit uva, khat dang toh jong alhep lhahsah uva, Delilah hung ahi tia chu. Ahinkho beilou. Hitabang ahi. Tuni kho hi eiho hin, Pathen hin, hichea hi alunggel jouse kasei tan, sahlang ten jong ihet diu ahi, kasopi ho jousen, ibon uva dinga kisun ahi, Kuki Zo chate a dinga. Na, hiche khol leu hen, chalou di dan ihet diu chu. Pathen toh gol lentah anei chu mem. Hiche het teng le, lungkhat a i um diu. Tua chu nachama nache uva ahile, kasei tan, Pathen alunglhai lou ahile, koima idin jou deh lou diu. Imolpho thotho diu, achaina hilou pi chu. Hijeh a hi eiho vang ilungmong uve. I Pathen eidinpi jing uvin ijakai bol thei hin na. Rephidim phaijang a Moses khut kitung. Mangchapa chun chilai jong evangelist pun khut atun ahile frontline ahuhpi ding. Pathen loupi hen. Biblical replay hi hiche hethem ute sopite ho. Eiho taokhom jing jong Bible a umsa hi ni 50 sung Lhagao Theng kibuh lhah ding ngah in ana taokhom uve. Ataokhom uva chu ipi abol u hintem, nageldoh thei uvam? Jesun Pakai anjon chu nilhah seh in aneo uve kiti hi chu. Pathen avahchoi jing u niseh a, potlou a mun khat a. Hon Pathen ingah uve. Na. Hiti chu hi Pathen in eiho eidinpi uvin ibol pha uve sopite ho. Chulai tahsan chate ho, Pathen in nakhang nakhang uva jong atuson chan geiya phatthei kaboh ding nahiuve. Eiti uva namel mel un jong kamelchih tauve. Na, vangam a jong nangho ding mun atum ve kakoipeh ati le aneipa nasei le vangam chu neolou hel ahi. Tohnopna inei jiuvin Pathen in jong eiho ding asei ho hi Cross na asei chai sangin hitobang chu. Cross a Jesu athi ding kona jet langa pa koma tunia konin nang paradise a keitoh naum tai ati ahile, agam neipa nasei ahile, koima nakham theilou hi chu, tua hi paradise a um hita chu. Hiti chun chulai a hunga nangho jouse tahsan ho, namel mel kaheuve ati ahile, ahi jengin. Nakhangpui a kaphatthei kaboh ding ahi, ati ahile, ahi jengin. Tuchunga thuguh asei pen vang hi seidoh phong katin kisimdoh uvo. Agilval jengin na. Vaihom dinga jong lhendoh ahi nalai chu thanop um tho chu na. Hiche hi thuguh ahin, vannoi na thangset ding thil ahi, eiti ti ahi jeh chun kei jong mai gasei pong kati kikholdoh uvin. Hijeh a hi, nahung uva ahile nabolkhel pouve sopite ho. Namitlhiu jong kakholpeh atiuve. Chulai nakanau mitlhi atam kholdoh doh pa hi avangpha ding hi nalai. Nahin sit nalai diu ati hi na. Sopite ho. Van mana kiti jong chu vantil an hi, khonung tengle ineh diu ahi hon jong. Van gam a jong bu ineh diu ahi, igil u jong kel thei diu, val thei diu ahi, Jesu tabang banga. Thanop aum e, Mordecai mit a chun kasei in, athanop thei dan dan chu kaloi ho. Mana ne dinga, van an ne dinga, kakitilkhou e Mordecai ho jong na. Tahsa lhagao a, hiti chu hi. Sopite ho, da um tah in, tuni la hin, MLA akhat hi, kasei jingin taona jong, eihon jong tuni khoni taona point ding un. Geldoh itiuvin, thusei kachai phat le itaopeh ding u khat aume. MLA khat pa vang hi apao naipoi in, Churachandpur constituency pa. Thandon pa hi, Pu Vungzagin Valte hi adam poi in chan ha chu najah diu hin na. District Hospital ICU a um chu hepu. ICU a um ahin, hijo jong chun a condition kahin khol in. Haikhop lou anei in na. A serious thim in, hijeh chun Delhi a po diu ahi. Ama hi, rally iche niu jong chun kalung ana lheh jengin. Kei chu sahlang a kona hung suh kahin. Rally kahung jao pen, duty kachin, ka duty ka neglect poi in, OPD kachai chai chun rally jong chu. Kei a ding gelna a, aphat chu 12:30 a, abol u toh kilou chu apu. Ka duty ka neglect lou pi chu OPD kavet chai chai a chu. Pung 12 le keh a chu. kahin del suh a, rally kahung jao suh a, Mordecai ho toh, kaloi ho toh na. Koi a dinga rally kibol ham? Nang le kei a dinga kibol hi chu, itu ichate dinga kibol hi chu, koi nang ngai u ham tia chu status a jong chu kakoi a. Lamkai ten rally bol u te hiti te ti le, kakipat de, haosapan sei ngai lou pi chu o. Kanam a ding, kacha dinga fight kahi, het vai lei del jeng diu chu. Ken ka duty kakichai a, kasangkol kan kia, kahung lhei suh ahile, kahung kile tou langa hi, public ground a khu pa, nova sa dan chu ball na kipe. Chilanga, mei halu, kiphin u chilanga, khanom pa dukan jouse kihong in tin. Tournament jong che pha nalai, mi dimset, gari dim dan dan chu kahei thei lou nalai set hi chu mem. Kalung ana in. Hiti belbul a hi ipi ti mong mong diu ham ti chun kalung ana lheh jeng in. Hichea kasangkhol a, chi jong namu diu ahi. Achunga hin, akeu a lam kijotsah te numei lim ajao. Abana hin Olivia le Florence. Mop chan geiya, atahsa u umdan chan geiya kaloi hon eiseipeh uve. Nahon nahet lou diu ahi sopite ho. Hijeh chun article khat kasut a, aumchan kasut jouse chu report dungjuiya kasut hi. Maithem a kisugin thei lou ahi sopite ho. Athilong jong chu mok a, kaloi hon mi ijat mang lung am ti chu. Thu chu ken kamu soh kei jing ahin. IT le phone kia kon a message information lah jiu ahi. Loi le pai pha pha kanei jeh chun na, sunga lut thei lou, tahsan thei tah tah in eipohna piu. Chu hin, abana hin, Pu Vungjagin Valte lim ajao. Chun kache thou chun kageldoh in. Hijeh chun nilhah in, ka status jong kakoi tan. Athi ho le martyrs hon vang, ka-o u ja tapon ti. Hijongle Pu Valte MLA, tengle athi khel a hing nalai ho, tunin nangho dingin mi hijat asanga sim kapeng uvin, fight kabol uve, ti eihetpeh uvin tia chu. Ka status a jong kakoi a, group jouse a jong kahin thesang hita chu. Mi tampi in, hena sasa in, kihetmo sa in, sumil tau jongle, mi hijat pi nangho toh kading khom nalai uve tia chu message kalah. Anoi la chun kasun kit in, Pu Valte jong, tuni khoa hing ho jong chu Pathen in ajeh nei a, hinkho na be, na happy u hin. Neocha khat, khaovui chan gei chance, neocha khat chan gei a thi ding lai, huhhing a nahin koi chu Pathen ahin. Ajeh nei a nahin sah u ahi jeh chun nangho jong thip hih uvin kati chu. Nangho jong hung pao doh uvin, nangho a ding jong hung pao uvin, imite jong pao uvin. Keiho jong tunin nangho a ding kapao uvin, imite ding le ichate ding jong kapao uvin, kapeng uvin, kabol jom diu ahi. Tia chu kana sut ahi. Khatvei ni thu hitai na. Ipu pau jong hin thil chi dan ho vet le, atho lel mama hin tin. Anat loi ti leng kasei khel lou mai thei. Hapta masa na hipoi na, thil hung ho hi ahung jou ahi na hi. Kalung ase lheh jeng in, ase lama kasei hipoi sopite ho. Sahlang sopi hon jong igel u ngai hi, i umchan u hi dih hinam? Pathen toh kitoh hinam? Tunia Pathen in inam pumpiu tungdoh dinga chilai hung vil u hi. Totna hipoi. GMFDI promote kabol ahipoi, ahung vil pa vang akidang e. Ibon uva dinga chilai mun hi, neutral mun hi eilhen peh uve. EBC galheng tale, Presbyterian PCI te chilou ding hi chu meng. UPC galheng tale adang CC chilou diu. KBC galheng tale KCC te chilou diu. Tua vang pangkhom nau chu kipa ume, GMFDI ni pangkhom thei ume. Hijongle ipankhom na pau chu thudih hetna nei u ti ve bai gei poi. Tuni nachal lou ithilbol jouse jong khu, keiho deh nahi pouve, chilai tao ho deh nahi pouve. Ahung vil pa, eiho huhhing dinga, itungdoh dinga, natu nachateu tungdoh dinga, vana kona hung kumlha, Exodus bung 3, chang 7, chang 8 a kisun pa mama chu. Eiho, ihung vil u hin, inam u atundoh nom ahin, nam ngailutna, chate ngailutna, eima kingailutna jong sulen hitiu ve. Eiho le eiho kipuihoi thei hitapouve. Pathen hang bel u hitiu ve. Chutile, Israel te ima neilou te independence pethei pa, tuni khoin ahin pethei in, tuni khoin Manipur government in eia ding ima gel poi, iheu ve. Kum 100 hung be jongle eiho phatna ding agel lou ding ahitai. Kum 100 achesa chun proof abol ahitai. Igam pumpiu vaihopna in jong eiho namnemte, Pathen hinghote avet nom poi. Ama kona kinepna ding lentah koi thei jong ahipon. Hijeh a chu vana kona panpina bou chu hi eiho dinga kinepna ding. Hiche chu Mordecai in ahet jeh chun Israel, Esther ana challenge e. Esther jong chun anam ngailutna anei jeh chun thingam in pan ana la e. Tuni khoa kanam mite, lamkaite ho, Pakai mina challenge kabol nahiuve. Vana kona ipanpiu hung ahitai. Ahung jeh a tuchan idin khom u ahi e. Ahung jeh a eiumpi jeh uva tuchan kinel thei a kina thei ihiuve. Hijeh a mi hijat hi kipah a lunglhai a Pathen kavahchoi khom thei uhiuve. Hijeh hin tuni chan idin jou jong hi tumasangin jong WhatsApp group khat a lamkai ho adem adem jeng uvin kaseiyin. Tuni chan idin jou hi khatvei beh nang le kei jong khut kibeng utin ibol phau ve tiu te. Lamkai ho jong nabol phau ve tiu te. Ajeh chu May tarik 3, tarik 4, tarik 5, tarik 6 a chu Guwahati, Aizawl lang ngen a lungthim u nakoi u hi chu. Koima tuni kho mu jou dinga umna kigel khatcha na umlou piu chu. Pungkhai meichang kap uva, amu bei tai tiu bou chu sopite ho. Thutah hi chu. Ima hilou chu. Tuni chan idin jou hi, akoi koi, kipah chau te kati hi. Pathen loupina dingin. Na. Ikipah cha teng le ipi jeh ham ti pa chu khol leu hen Pathen jal hi chu. Mi jousen Pathen jal ahi ti ihet soh kei u hi chu na. Ale, hoiya kisun am? Bible a kisun am? Bible kakhol khol vangin na, Meitei gal a kisun mong mong poi. Houbung chom chom kaga kai jin tu jinga jong mun chom jong kimang chu jing ahi vangin. Pathen o, hiche gal kahin satpi e tia kiphonna kamu pon ahi. Aum pon. Ahinla Pathen in eisatpi mong mong e ti ho hi, eiho keuseh hilouvin. Melmaten jong ahet, ahet jeh uva thip ahi. Thip ham ham ahiuve. Hiche kiphonna um mun chu, mun dang a um poi, chilai bouseh ahi. Chilai mun hi ipi mun ham iti ahile, vaicha akiletsah thei ding koimacha umlouna mun hi chu. Pathen in chingthei tah a eilhen peh u. Mi campus sunga mi 893 kitao a, khut kibeng poh da da chu jachat jong um thou hi chu na. Nati lou bong, a in neite dinga jong, lunghan um khopset thil hi chu me ma. Left and right gel u hitiu ve sopite ho. Vo eu eu poi di thil bai hilou chu, chilai a cheng ho dinga jong na. Kei vang, ka insah, ka inlhah, gari hung hagin jongle ka lunghang thim ji. Eihon khut i beh poh da lou va, hallelujah, amen i sap uva, i nop phat phat le jong u. Khatvei beh jong ka kipah e jong ti tau, chiva in a cheng ho koma chun. Nangho jouse jong ka sei hi chu. Tuni jing i tam hiu jongle evangelist, in neipu evangelist teni hita jongle he Gangthang soi kom beh jong chipa suse nang khut beng uvin, khut chibai bol un kati hi, ka kipah e tiu te kati hi. Thil bai ahi poi. Koi ham maljin, in a pungkah ni pungkah thum toupi jou a. Thil bai nahi sau ham sopite ho na. Hijeh chun tuni kho i lamkai te jong ka pahchai, CoTU lamkai ho jong ka pahchai. KZC, Zomi Council, ima jouse, abol thei thei bol uve, tuin chan i din jou hi, bol thei thei i bol jeh uve, kilungto louna um jongle, amaho jal jong, khut beng ute. Na kigel lou ham, tuchan hing jou ding koimacha um lou pi chu mem bula. Na, sopite ho. Achaina dingin, Pathen kamchang themkhat hin simdoh ing katin, chua kona hi. Kasei kahin ngah ding tai. Ka ngah ding tam, na ngainom u hinam u? Sot behseh tam u, ka kiphalam thim e. Tunin kigel phauvin, kigel uvin. Hiche ngailutna bouva hi nanam sung u keiman katun ding ahi. Hiche ngailutna pang louvin, nanam sung u tung ponge, kingaito phauvin, nabon uvin, va kadoh nahiuve. Kalhacha ho jong, nam sepai ho jong, nabon uvin, kadoh nahiuve. Ngailutna kapeh chu, hoilai ham, hoiba hitam? Article khat jong kana sun in, rally masang chun. Chilanga i kah ding u, chilanga hi khong i beh diu, i kipah diu. Hitabang society chun Pathen in iti phatthei boh diu ham? I thohkhom thei uva hiteng le bou Pathen in phatthei boh ding ahi. Pathen in nam tundoh dia go in, ama a ready tan, abol thei in, ape thei in, nam tampi ahin tungdoh tan, hinlah eiho vang i ready pouve kana ti ahi e. Nangho na kingailu pouve, na kichang ngailu louvin, angailu ho bou, na ngailu ho bou, na ngailu uvin, nangho ngailu ho bou chunga thilpha na bol tauve. Pathen in ahi chen na lom lom ve na. Tuni khon hiche hi July 28, 2023, ningkum a asei ahi e. October 22, tukum chun hitin ahin sei e. Tun jong na nampi, na umpi jing uvin, hing jing Hatchungnung Pathen in eihin seisah ahi bouve. Na melmate hoiya um hitam? Na galmite diu koima um talou ham? Vannoi in musit henlang, dou jongle vin ngaiphauvin. Hatchungnung na Pathen u chu nangho ding le nangho langa apang jing e. Pathen loupi hen. English pao a present continuous tense kiti hi. Ana pang e, ahipoi, apang tai jong ahipoi na, apang jing e. Present continuous tense na, English pao a na. Ajeh chu, thahat tah a kisem, hing jing Hatchungnung Pathen in, thahat tah a asem, Michael, kijem, hing jing Hatchungnung Pathen in, Michael thahat tah a asem Michael vantil in na chung uva aveng jing in, muthim natoh ho jouse salvah a na chung uva na umpi jing uvin na veng jing uve. Bible a kisun poi, Pathen eipeh u. Pathen eipeh u, eihoupi nau, eivil nau, bu a hi kisun ahi e. Eiho a di mong mong ahi e, hichu agilna hi sopite ho. Tun, nang ka mipa hin donbut in, na melmate hoiya um hitam? Pu PS in aum tapoi hepa, ati na jah soh chu na. Hepu ka ngainom ji hi, ti chu nan sep phat le. Aum tapoi na. Pathen loupi hen. Akisonpiu, a Pathen u hoiya um hitam? Pu PS un. Na hen tang ahitai, hepa ka kipah uve, Pathen loupi hen. Nangho na kisot nau hi akichat jeh uva, na hem na thal u akichat jeh uva, na lungchang u akichat jeh uva ahipon. Hingjing hatchungnung Pathen in alhen nam mi chu koima cha nam adou ding le kigong dingin kipatda hen. Tia hatchungnung na Pathen un akitem. Keiya kona hiche ka vantil thaneitah Michael in najo peh u ahitai. Pathen loupi hen. Hiche Gabriel ahin seisah thu hi. Sopite ho, ichung thu sei di anoi kasim ahile. Tun keiman kakitepna bang, kakitepna thon ponte, Pathen kitepna thon ponte. Veuvin, nam lentah khat keiman katundoh ahi. Ahin hiche nam lentah katundoh nam khat in nahin hol diu ahi. Ajeh chu tahsa kalhen mite jong ama tahsa bangin akigel in, tunin lhagaova kalhen nangho jong ama lhagaova ahin kigel a, ama hin nape ngam a, nangho nahin panhu diu ahi. Pathen loupi hen. Hiche ho hi ikhol thu diu hi, hiche ho hi way forward kati hi na, Pathen in planning eisempeh sau hi. Eiho jong kisutheng ute, Pathen in thil thum, main thil thum ahin eipeh u hita chu. Khatna chu ipi ham, kingailu uvin, kingailutna thu hi, sang ni val jen asei chu. Kingailutna dinga hi ipi bol in ati uvam Pathen in? Ipi asei am, nahet uvam? 2023 a chu, na lamkai hon kou khom uvin hilai mun a hung tao khom u hen. Na houbung lamkai ho hung tao khom u hen, akikhen tel behseh tauvin, abung abung a kikhen u hi kei dinga kalhisona pen ahi ati chu. Chua kisun e. Hung tao khom poupou hen, keiman ngailutna lhagao penge, ati chu. I miss u chu mem sopite ho. Tuni kho a paodoh jousen isei chu unity, unity, unity chu. Pangkhom poupou leu hen, separate administration imu sau ahi ti chu. Pathen jao lou a jong imu diu ahi ti ngam jong kium hi chu mem. Mihem hina jong ikilungto uva le mu thei ding dinmun a um hi chu mihem. Min ibol dan u hi melse val val hi chu. Na, agilou toh bin jong Government of India chu gilou mong mong jong le hitabanga eisu gancha bol a mihem mu a mu ho toh chengkhom dinga ei force lou diu hi chu. Amavang, eiho ikipun thei lou jeh uva hi amavang lungdong ahiuve. Ahi ho jong kisuboi hiuve na. Kilungkhatna ding ngai e, pankhom ngai e, ihesoh kei uve. Pankhom chu en kimoh bol thu thei lou ahi. Eibol khu eikankhom u khat angai e. Eikankhom ding chu thil dang ahipon, Lhagao Theng ahi ngai e. Tuni khoa chilai um jouse hi ken vang kasopi mu a kamu nahiuve. Christa jal a ka inkote nahiu ahi. Nangho kamu phat teng le kalungmong in, chilai mun jong kalhangai jin, chilai mun tah uva jong kadampi e. Hichea hung popo leu chun hichea hi Michael vantil in ngahmun asem a, tua i Pathen houva jong vanmite toh vantilte jaotha ahi. Pathen loupi hen. Na, Pathen aphondohsa hin, eihon jong i feel uvin, lhagao gilou kimanchom hon jong aseisoh kei u ahi. Hitia muna hin hung khom popo le hen lamkai ho, houbung lamkai ho. Nagel kalval uva nakingailut in, nakingailut phat teng le, abung abung chu um thei, um talou ding ahi. Avaigei naipoi, Pathen eikou jing naive, kingailu uvin. Ngailutna a nanam u katun ding ahi bouve, Pathen ati. Ngailutna louvin nanam u tung ponge, ati ahi. Sopite ho, hiche hi imi su hin, thah hol kit u tiuvin, avaigei naipoi, lamkai ho jong hung khom uvin, hung tauvin, Pakai mina katep jing nalai nahiuve. Lekha kasim nge kathem e, nam kangailu ti ho jong hung uvin, hung tau khom un. Pathen anga kituhlut hi neona hipoi. Ijakai bolthei pa anga kituhlut hi neona hipoi. Pakai vantil kahi, Gabriel kahi, Hatchungnung Pathen, nangho galjona kapetai, ahin nangho lhagao galsat ding lhom nalai uve, Hatchungnung Pathen in eihin seisah ahi bouve. Kalhagao galsat ding nalhom uve, Hatchungnung Pathen in asei, asei chacha bou sei dinga hung kahi bouve. Nangho dinga kouna um jing ding ahi, keima galsat ding nalhom val uve, galsatna um tapouve. Tahsa galsat ding bouvin nalung uva aumin, nathanom uve. Hiche tahsa muthei a galsat keiman nangho kalhagao galsat ding, galsat dinga keiman nangho natahsau sanga nahinkho nalhagao u ngailu jo Hatchungnung Pathen u muthei lou Pathen kei kahi ati. Pathen, chulai hung lhagao hung vil pau hi, lhagao mangthai ding ho ngailu Pathen ahi. Hijeh chun koi hile keima eingailu a chun hiche tahsa lungngaichat na le tahsa lam dan ho a kona kisuthenga keima eilhen a keima eijui ding ahi. Koi hile hiche kisutheng joulou chu keima eingailut joulou ahi. Ngailutna kei a kona chu ama chu bulhing lou ahi. Sopite ho, tahsa a jong kisutheng ding Pathen eidei uve, Pathen kamcheng ahi e. Tuni kho itao khom u hi August 31, 2023 kum a nikho a chu Pathen in nataona hi ngatah hih uvin, tao jom in iti jeh uva itao uva, hiche a kona chu kisim a, tuni hi ni 893 lhing ahitai. Hiche nataonau hi sumit hih uvin, tunin nangho a hitin Pathen thupeh neitai. Hiche nikho kah hin kalhagaovin kaumpi jing ding nahiuvin, nataonau mei u sumit hih uvin lang, hiche nataona hi nagam u salvah le nagam pumpi uva kavantil in nading uva natohna le thaneina aman ahi. Pontho uvin, nameitiu hi nagam sung u asalvah keu hilouva, vantil ho atha a pang ahi. Hijeh chun lunglhadai louvin pontho tah in pang jing uvin, hiche Pathen in eivailhahnau kamchang hihen. Sopite ho, hiche mei sumit hih uvin lang, pontho jing uvin, ajeh chu hiche nameitiu thahat tah kavantil ten amanchah tunia hiche kipana nanei u hi nanam pumpi uva hung lhungsoh a, hiche nameitiu va kona hi kavantil ten amanchah a, nanam pumpiu hiche kipana le lungmonna nanei u hin ahin lonvuh khum ding ahi. Pathen in itaonau hi sumit louva boljom diu ahin deisah in, ihung hat diu ahi e. Sopite ho, ijakai Pathen in ahen, tuchan a kakitepna apel um khat ham, khatcha keiman kapelsah poi. Lungkhat a nadin khom uva, ka-o najah teng uleh keiman nagam u dinboi hih uvin, keiman kahe nai, Pathen ijakai bolpeh diu ahi, lungkhat a ipan theina dingin panla jing u hitiuve, sopite ho. Keiman kathupehna nam sung uva kalung alhai tai. Kalunglhaina nam mite nahi tauve, Pathen in eiphondoh peh uve. Pathen phatthei eiboh peh u hen lang. Pathen in kanam deilhen, lhagao a Israel te nahiuve eitiuve. Hiche hi asei maimai hipoi. Pathen in avil nam chu kitungdoh teitei ding ahi. Pathen in a-o avil nam kiti chu iti nama jongle notthah uva koilou diu ahi. Kanam miten kinepna bei hipoute, kinepna lentah inei uve. Bible a tahsan thu kisei sei chu tuni kho hi exercise bol phat ahi e. Pathen in aphondohsa lekhabu a kisun jouse hi eiho a ding bou a sut ahin, vannoi het ding anom naipoi. English in jong akisun tai, eihon hetthem tokah uva vannoi in ahet ding anom poi. Ajeh chu hiche hi eiho a dinga kisun ahi. Sopite ho, Israel chungchang thu kisun jouse jong chu anam a kitundoh jou nunga vannoi in ihin nei bep u ahiuve. Phat isulut behseh tauve sopite ho. Keini vet uva le nalhadai dingu, Pu PS na vet u nalhadai dingu, chulai ding jouse jong lhahsamna nei ngen kahiuve. Hinlah, ihung vil pau vang, ngailutna dimset ahi e. Ngailutna dimset ahi jeh a tuni kho a, ichan geiya nadem vanga navangset lou maithei ahi. Hijongle, akhanga, kitepna neiya phattheibohna, kitepna peji ven, Abraham henga, Jacob henga akitepna hopi chu, achate atute soh a, kum khuja Egyptian te noiya soh a hung um u chun, alunggel chu gah hisap leu chun, chuvang Pathen kahoupa vang a thusei hi ajou ahitai, keiho ding kinep mong mong um tapon. Egypt mite a kona sohchatna ding mong mong khatcha um tapoi tia agel diu ahi. Pathen in vang akitepna haimil pon. Tuni kho in Kuki Zo chate dinga kitepna lentah anei in, hung vilna hi natahsan uva ahile, tua namelmateu jong nasoh a kakoi dingu. Atengle achihna thepnau natu nachateu chunga kabuh lah ding ahi ti Pathen in promise anei. I claim diu ham, i notthap diu ham? I notthap uva ahile, hinkho ngei bep bep a ihin diu tina ahi. Ajeh chu hitobang kitepna eipe Pathen dang a umpon, mun dang a jong aumpon. Government of India in jong imai ho ding kitepna aneipon, anei nom pouvin. MLA ten jong suthoi in neipeuvin atile, apepouve. Sopite ho, chulai muna, taokhomna muna vang, eihung vilpa Hatchungnung Pathen van le leiset sempa in, eiho ding kitepna lentah anei. Nam ingailut uva, eima ikingailut uva, ichateu khankho ding igel uva ahile vang, Pathen hi chance peute tia hi, Pakai mina kahin tepna ahiuve. Ajeh chu, itahsan jou pouva ahile, ijakai bolthei Pathen ahi. Moses le Aaron in kum phabep pi Israel mite, Hebrew mite agahilchen uvin, apetpi din ahethem pai pouvin. Jongle ahin hetthem phat u chun, bung 4 chang 31 na khun adilsu uvin Pathen henga, anam lamkaiteu, Israel lamkaite chun, amaho huhdoh ding le tungdoh ding ahung Pathen hung kipandoh hi ajah phat uvin, atahsan tauvin, akhupboh uvin Pathen ahouve. Ahouva kon chun Pathen pa in abanthat ahin jeh in, bung 6 bung 7 na, kabanthat kajet a, Israel mite kapuidoh ngal lou a, ahile Pharaoh in nalhadoh lou diu ahi ati. Hijeh kilhon chun, nalesat, kel, gel, gellhang, jat chom chom in ahin deng tan. Anop ada in bung 4 chang 14, 17 na kisei tobang in, anop ada a, Pharaoh kabol lou ahile nahin lhadoh lou ding ti chu, gotna apeh a konin, anop ada in kichatna ahin nei uvin, ahin pedoh tauve. Hichan stage chu ilhung naipouve. Pathen thil kidang tampi eibolpeh tauve, hiche gal sunga jong ikimomosah uvin, kihetmosah uvin, isei koikoi nalai uve. Ngatau hite, Pathen anga kisurrender hitiuve. Tuni khon Pathen hi chance pe hitiuvin. Matthew a kisun tobangin, bung 17 chang 54. An kamute, tahsanna nanei jongle kiti pa ho, tu hi exercise bol phat. Pathen nakitepna neisubulhit pi loloi ding. tin kiphin u hite ve. Chomlou kah a igel sang uva, bailam joh a Pathen in eitundoh diu ahi. Eiho thusim hi midang a toh kibang poi. Midang ho thusim toh kivet kah kah le lungneona ding tam ding ahi. Exodus sim uvin. Exodus a Pathen chun eipuihoi ahi. Hiche mama chun. New Testament sim uvin, Pathen Lhagao natoh, Jesu Christa chalou. Ijakai, chulai mun a kilang jing e. Pakai mina kahin temna ive ka nam mite ho, thah gel uvin, miho lungthim ipui koisah hih uvin, chulai hi houbung kisem ahipon, koima houbung sukeh ding jong akigo pon, nam kingailua kitao a kihambol ahi. Nei heikhel tauve. Mihon nahin hilkhel tauve. Nangho jong hung jaovin, hung join uvin. Mi nop nop in kipuisah hih uvin. Pathen hi ngah tauvin. Nasung uva Lhagao cheng toh kei sunga Lhagao cheng akibah ahile, ikikanmat jeng ding ahi. Sopite ho, ibonchauvin khatvei taokhom hitiuvin. MLA pi u Pu Vungzagin Valte damna dingin tao hitiuve. Sahlang a isopi ho in jong Pathen abulpi a koi uva, eiho jousen jong, eihon jong Pathen bulpi a ikoi soh kei theina diuvin tao hitiuvin. Inam lamkai jousen jong Pathen tuni khoa hi Pathen lou upai umpoi tia adilsuh uva Pathen abel soh kei theina diuvin tao hitiuve. Sopite ho, Pathen o kouna o hi ijah chen theina ding tao hitiuvin. Pathen in inam dinguva tohgon anei chu tongdoh loi loi hen tin Pathen henga kiphin u hitiuve. Phat chaina chu Evangelist Pu in Thanglensei in neipeh hen. Tao tao te sopite ho. Hallelujah. Loupina le jangaina dim, angailutna daitih nei ngailou. Eiumpi uva, eidinpi uva, eipuihoi jing u ka Pathen u. Tuni nikho jong, nikho loupi tah, phat pha, kipa um tah, damna hinkho mantam tah neipe uva. Mi hijatpi na angsung bel a, ka nam uva dinga taokhom theina lai neikoi jal un, hallelujah, namin theng kahin thangvah uvin ahi. Phat mun hinlou ho jouse, nangman nadinpi ti kamun namin theng kahin thangvah uvin ahi. Nachate hijat neipuikhom ho jal un namin theng kahin thangvah uve, Pakai. Adeh in tunin, nalhachapu jong, Doctor Hegin jong hi, Pakai. Tuchan nangman nadinpi a, tahsanna te long louva, dettah a nangman napuina, naumpina te ho ama konin kamu thei nalai uvin. Hallelujah, namin theng kahin thangvah uvin ahi, Pakai. Tahsan kilong le, mihing in kagel khel lam uva, nangma ngailutna le nathilbol theina nachate neivil uva, neipui tah jeh uvin. Mihing lunggel a muthem theilou le hethem theilou tampi kaum nalai uvin. Tahsan a jui ho lah a jong tahsan kilong kanom jiuvin. Tunin nangman tahsan a nasuhdet, namanchah ho lah a ama jong khat nahi a, tunia nangman nadinpina, dettah a long louva, hiche nanam mite neipuina te ho ama kona, nathuguh le thugil tampi kajah thei nalai jeh uvin, ama jeh in jong namin theng kahin thangvah uvin ahi. Nathu nahin phondohsah ho Pakai, alhunna mun chan a, ajapha chan a, chunga nangman natong in lang, agin a kichai meimei hilouva, nathu hi nangman namanchah a, kanam u tahsa le lhagao a damna le kikhelna neisopeh diuvin nakhut a kahin lhan in ahi. Ama jong nangman namanchah lou le Pakai, thom hauvin tin hom ding ahi. Chihna, thepna napeh te ho, lim le mel, tahsa dong napeh te ho le, lungthim a nam ngailutna nakhumpi a ngailutna lhagao napeh te ho, mantam kasauvin. Hitabang mi mantam kanam uva neipeh jal uvin avel in kipa thu kahin sei. Nangin hin mangcha jingin, lhepna te ho thoh jou thei ding le, gal jou jing thei ding le, ding jou thei ding le, thahatna thum jing din kahin taopeh kit in ahi. Tunin nachate hijat Pakai, adeh in ka MLA Pu Vungjagin Varte ding ahung damdoh a, ahinkho najop be peh dingin, chule kanam pumpi uva dingin, kangaichat cheh u, sah le lhanga nam khat thisan khat hina a kingailut ding, nanga kona ngailutna kakikan khom lou uva le Pakai, mihing in ijat kagong uvin, ipi kasei uvin, imacha katongdoh thei pouvin, kitomona le kihetkhelna pun be jo ji. Hijeh chun nanga kona ngailutna lhagao neikhumpi uva, kanam u neisuhdampeh diuvin tunin nachate hijat in kanam pumpi uva dinga jong kahung taona ho hi lungset a eisanpeh diuvin, eihuhhingpu ka Pakai u hingjing Nazareth Jesu Christa mina kahung taokhom u ahi. Amen. Pathen in phattheina boh soh kei u hen. Chabi Activa ahile kilom in, na gari uva naphut den nadalha uvin. Security pu a konin submit ahin. Gollhang Thenlal chunga kipa thu isei uvin. Pate ho, nute ho, nahung phat uleh, asung hin dalpai louvin na gari chabi beh nan kiladoh jiji diu ahi. Chule gari hi in nung langa, lamlen langa koilou jong um jiuvin. Chusangin security pa in amu phat na dinga, hilang amai langa ithei chan a ikoi ji diuvin toh hetsahna kanei e.